Ya lɛɛc ke cu yen yïn Nhialic na thiëëc ku dɔ̈ɔ̈r tän piɛc cï tɔ̈ në wɔɔk. Cï wɔ kony Bɛ̈ny në ye tɔ̈ɔ̈k la cuɛi yiic. Wɔk cï bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n ë yeköölë. Yïn cï jam yak aa leec në köölë riääk ku köölë looi. Yen Bɛ̈ny, yïn cu leec aduɔ̈ɔ̈r piɔ̈ɔ̈c aca tɔ̈ nɔŋ awutku. Ku yïn cu leec Bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r ca thaŋ cï wɔ nyin bɛ kuɔ̈c abɛ̈ɛ̈i. Yen acie riɛlda, ku acie ka tɔ̈ kenë wɔɔk, ke kääc piɔ̈ndu man yen ye luut, yen ka yïn wɔ kony. Yen cuk leec në guëëda kɔc ëbɛ̈n ɣään yic kedhie, ku wɔ nïïm ciɛɛr, ku mit ku piɔ̈ɔ̈th të jäl wään mäthda, raan yen ke të bï wɔ lɔ thïn wɔdhie, yen cuk leec. Ke ka buk ke looi në ye jam yic kedhie, na wël ku man buk ke piŋ në Baibul yic, cï man ë cïn lueel ke wël ka wël ke duɔ̈ɔ̈t ë piɔ̈u. Ku jël a wël bï kɔc dït ke lueel, ben ka wut ku duut piɔ̈ɔ̈th. Cï wɔ ke ye leec Bɛ̈nydït, athiëc wɔ ke yïn. Raan jam ëbɛ̈n, yïn ke yen ca lëu jam. Ku täŋ piɛth ë weei de duɔ̈ɔ̈t ë piɔ̈u, yïn ke ye yiɛ̈n kɔcku. Yen cuk leec Nhialicda, tän piɛth yïn tɔ̈u në wɔɔk. Wɔ jɔɔk ye lɔ̈ŋ në riɛldu, agut en thaap en thɔ̈k alë në riɛldu. Ku yïn buk leec, kɛn acuk thiëëc rin piɛth ku Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Ye mɛɛn ke Baibul ka bï bɛ̈n bï kueen. Në kanitha de Thessaloniki, cök dït 4, bä kuɛn cök 13, agut thök de. Thon tueŋ de Paul Matuc, lek Thessaloniki. Ɣok bäk ya cuɔt ye kuc, mɛ̈thkuɔ, ye këde kɔc ye nin. Bäk ke cuɔk ye dhiëëu cï kɔc kɔ̈k ye cien ŋäth. Na yuku ye gam ke Yecu Kërtho, ke Yecu cï thou, ku be rɔt jɔt, ke yen ke cɔɔk ben kɔc cï nin në Yecu yic, ben ke ya bɛ̈i në Nhialic kenë yen. Ye kënë, yen ka ye wɔ we yɔ̈ɔ̈k në wɛ̈t de Bɛ̈nydït, wɔ kɔc ye pïïr cï ke wën bɛ̈n de Bɛ̈nydït, wɔ cï kɔc nin bï wuɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït në guɔ̈pde abï bɛ̈ny piny nhial në cɔth, ku röt de malaika dït, ku tuŋ de Nhialic, ku jɔl kɔc cï thou në Kërtho yic. Röth kan jɔt, ku wɔ kɔc pïïr cï döŋ, wɔ bï ke kuɛny, wɔ bï ke kuany nhial në tök, wɔ në keek në piöölic, buk lɔ rɔ̈m wɔ në Bɛ̈nydït nhial, Bɛ̈nydït në nhial juëc, ku jɔlku ya tɔ̈ athɛɛr wɔ në Bɛ̈nydït. Yen yak wo piɔ̈ɔ̈th duut në röth në ke wëlkë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kuɛnda kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cï kuɛn aca piŋ, buŋ de Thessalonica tueŋ, kɔc kuɛn, në cök 13, agut en cï 17 man en ë thökde. Yen wek kɔckuɔ, piɛth arëët acän buk la diu, acän këriëëc bɛ̈n nɔŋ thaŋde. Raan cɔl Paul en ka cï kɔc thɔn, man cï wek piŋ ë Bible yic. Ku kɔc ke thɔn kek aa kɔc ë gam, aa ye kɔc cï wek kɔc ëbɛ̈n tënë ke, aa ye kɔc Nhialic kuany cök, aa ye kɔc Nhialic luɔ̈ɔ̈i, aa ye kɔc cï pïïrden tääu në Nhialic yic. Yen ke jiël en ke thɔn, lueel ke piɛth arëët. Bä nyic, man adäŋ yen ke ye cɔl thou, ë raan ke bï yen, ku pïïr ë raan ke bï yen. Lakin aye kɔc kɔ̈k ayï lööm, ke ye këdït awai, ku ka cïn ë rɛɛc cï lööm ke ye ke thiëëk koor, acï ke cɔl thou, acï cɔl nïn. Bï raan nin alë ke bï rɔt jɔt, acï thɔ̈ɔ̈k. Yen ka yen ë lueel, ke we bäk cuɔ̈i ë kuc mɛ̈thkuɔ, ee këde kɔc nin. Bäk cuɔ̈i dhiau cï kɔc kuc käŋ, ama kɔc cïn ŋäth. Ala nu na nyicku yen ke thou acï Yecu Kërtho acï lɛ̈k kɔc, ku yen ka tɔ̈u wɔ thïn, ë ka ye lueel, cuk bï ya dhiau cï kɔc cïn ŋäth. Ku jël lueel aya, wek kɔc cï döŋ, wek kɔc pïïr, cï man pïïr wɔɔkë. Alueel wek cï kɔc cï jäl acäkë wär. Duökï röt yöök cï na cï raan jäl, ke yen ke ya raan cï jäl pial, ku yïn ke raan la wɔi, yïn raan cï döŋ. Alueel na ye miäk ë kööl cien, alueel ke wɔ bï kuany nhial ëtök wɔdhie, ku wɔ bï la röm në nhial jiëc. Ë thiɛɛt ë pïïr ë raan ë piny nɔm, yïn raan pïïr, ee bï naaŋ kë bä waan. Nɛ̈ŋ rin kë piɛth ca waan, ke kë piɛth ca looi, ka kë piɛth ca waan, yen ka ye kɔc jal lɔ yïn nɔm, yen ka ye jal lɔ kuany yic, yen ka yen kɔc ke nïïm jal lɔ ciëër. Ku luɔi de ŋɛk cï thök, lon Ëthra cï thök. Raan kë yïn pïïr ë piny nɔm anɔŋ lon cï Nhialic yiën yï bä looi. Ku lon cï Nhialic yiën yïn bä looi, apiɛth bä ya kuany cök, bä ya looi. Yen ka yen Nhialic cï muk bä pïïr. Nɔŋ kɔc juëc ke wek tɔ̈ tënë manë. Ë kɔc ke, alë bɛ raan ke käŋ ke rou diäk lueel, ka cïn Nhialic ke bɛ̈ɛ̈i bei thïn. Raan anɔŋ cï Nhialic yiën yï, nɔŋ cï Nhialic yiën yï bä looi. Kënë apiɛth ë wɔ kɔc pïïr. Bï raan kë bï döŋ, kë piɛth bï döŋ, bä ya looi. Ana la thɔŋdun ë jäl ë bɛ̈n miäk, ke nyic anɔŋ cï ŋadï anɔŋ cï looi. Kënë ke yï thiëëdun döŋ nɔŋ kɔc, ku yïn ke raan cïn kɔc lɔ, kɔc acïn yïm lɔ määr yïn. So, wɔ kɔc pïïrkë, wɔ cï ke yiɛ̈n kë buk looi. Wɔ kɔc pïïrkë, wɔ ka tɔ̈ wën ë Kërtho, acan yïn tɔ̈ wën ë luɔi. Ku na cï lɔ̈ŋdu cï thök, ke yïn jäl. Cï lɔ̈ŋdu cï thök, ke yïn jäl. So, akɔɔrku, ku dhil nyic ke wɛ̈idu gɛ̈ɛ̈r, ku wɛ̈i kɔc ë Nhialic gam, ku ya dhil cath në Nhialic yic. Yen ka la thaardun ë jäl ë piny nɔm le bɛ̈n, ë kɔc mit piɔ̈ɔ̈th. Can acï gɔ̈ɔ̈r tënë man adek yen, wɔ bï wɔ nïm ciëër, wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ka ke ye wän mäthda ku ye wääda, ka ke ye ke looi. Ka bï kɔc ke lueel alë ka piɛth ke ye Ithra ke looi, abï ke lueel alë. Yen ke këdun ye wään ë këde. Yen apiɛth en acan bï wɔ nïm aa ciëër, yöŋ bä wään. Yöŋ bä wään bï ya lɔ lueel ke yïn ë raan thii. Na cïn bä wään, ke yï thiëëdu jɔl aa kɛ̈n wën ë piny nɔm. Yen ka yen Baibul wa yɔ̈ɔ̈k man adek yen, wek kɔc cï döŋkë, aluel wek kɔc, wek cï kɔc jäl na cäk ke wɛ̈t. Luel wek bï kuany Nhialic tök, wɔ bï la rɔ̈m në piööric. Ke yadë, acï luel yak we piɔ̈ɔ̈th duut ke wëlkë, ku yak we piɔ̈ɔ̈th duut röt. Kënë ka ye thaa wën ku Baibul kan lɛ̈k week. Ku bä nyic man adek yen, kë ye cɔl thou bï raan jäl ë piny nɔm, acï Yecu Kërtho acï thöŋ nïïm. Ka can Mama Mary aca leec arëët. Mama Mary jɔt rɔt, Mary Akoni. Jɔt rɔt aba kɔ̈ɔ̈c, jɔt rɔt nhial aba kɔ̈ɔ̈c. Nhialic ka ca leec arëët wek kɔckuɔ. Anɔŋ kɔc juëc na cï raan cï jäl ë piny nɔm, ke yïn cï rɔt la cɔl. Tëë na piny piny. Ku jäl raan ë piny nɔm, ë cï luɔidu cï thök. Piɛth arëët bä ŋiɛ̈n kënë. Yen ke yï nyuɔɔth ke yïn ye Kërthiano. Ku na yï kɔ̈u kum ë cuɔp, ke yïn jël adu gɛm wudë, ke yïn cie du gɛm. Mary dït. Shukran, shukran, shukran. Kënë we baai, kɔɔr ba tïŋ, kë cï paan Ezra cï looi, kɔɔr ba tïŋ, kënë ke piɛth kënë. Thou, acï cɔl nïn abac, kë thiin niɔp abac. Ku yen ka cï Yecu Kërtho acï lueel. Ku yen ka yen wɔ thɔn, acan buk lɔ̈k luui piny nɔm tënë. Buk ke piɛth looi, ana lɔ jal miäk ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th buk yï ruai. Miɛt piɔ̈u acan wɔ kap jal ayök, wɔ në ye miäk. Because cïn raan ë wɔɔk tɔ̈ tënë bï rou tɔ̈. Wɔ wɔdhie na cï kööldun ë jäl cï bɛ̈n ke yïn jäl. Ku ka piɛth arëët bï naŋ bä waar. Kënë athiɛɛnic, ku wɛ̈idu gɛɛm buk nyic. Bɛ̈nydït ë guöpde abï bɛ̈n nhial në cɔt, ku röt de malaika dït, ku tuŋ de Nhialic, ku jɔl kɔc cï thou në Kërtho yic, jɔlkï röt kan jɔt. Ku wɔ kɔc pïr cï döŋ, wɔ bï ke kuany nhial në tök, wɔ në keek në piöölic, buk la rɔ̈m wɔ në Bɛ̈nydït në nhial jiëc, ku jɔlku ya tɔ̈ athɛɛr wɔ në Bɛ̈nydït. Ee ye lueel kɔc cï thou në Nhialic yic, kɔc cï thou në Nhialic yic, abï yic thiɛɛr de tïc tɔ̈ ke thïn abï la yök. Rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Baibul acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, na ya lɛ̈k ke gut lɔ̈ŋ ënë ka buk jal looi. Can apiɛth arëët, acan bï kɔc kɔn aa ŋäär nïïm. Yöŋ ye Baibul ye lueel, ku jël wël kuɔ jël ke bï bɛ̈n, na ya lɛ̈k ke jël thiëëk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Anɛn raan ŋiɛn akuc, ɛn ke Bishop David Aciëk, cï ke mac, ke Bishop Manyadït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, wek abun cï bɛ̈n, wek ca ke loor, rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Yen, wac, Bishop acuk leec, diëk cï can cï wɛ̈t Nhialic cï lɔ. Wɔ bï jal lɔ barnamij dɛ. On behalf kɔc dït ka Adöl, on behalf kɔc ke cam Adöl, on behalf ke Kuɔɔt, Uncle Mabiör Athiu, bär ba kɔc bï cɔɔl, ku ba kɔc leec, kɔc cï ke kɔc cï ke yïn. Ku Nhialic wek ca ke loor, në kɔc cï wek kɔc, ku bɛ̈ny cï wek bɛ̈n. Në jɔn apɛi ke raan cï nyin jäl ka lëu, ee kööl de kënë nïn tɔ̈ man. MPs, wek ca ke loor arëët, wek ca ke leec. Kɔc cï wek kɔc ëbɛ̈n wek yɔm, kööl wäär, wek cï lɔ, acï riɛl jɔt wek, wek cï riɛl bï kɔɔr arëët ca bɛ̈n. Raan ë cɔl Anita Malek, ee ye nyuɔɔth adë ke kɔɔr tɔ̈ në Balaman, aa raanden acï loor. Kɔɔr tɔ̈ Balaman, aa raanden acï loor, ku ka cï tɔ̈ɔ̈u. Alɔ ka lɔ kënë wɔ wärka. Ku wek ca ke leec, ku wek ca ke loor. Kɔc cï bɛ̈n ɣɔn wai, wek ca ke loor, ku wek ca ke leec. Mayɔm Ŋɔɔŋ, ke ye raan Adöl ku ke raan dït da. Min Bor en abï, acïn raan cï kan jam kënë ye kërac. Ku agut en lɔ piny. Ayen piath, akan cï piŋ ku abï kɔ̈k tɔ̈ ɣöŋ yic, ee kë cï bɛ̈n. Acaŋ Mayɔm, man tɔ̈ në Equatoria, gabail kedhie, anyic Mayɔm. Yöŋ ye looi, ku yöŋ ye wuɔ̈c, ku yöŋ ye tiiŋ. Anyic kɔc kedhie, aka cïn Adöl bɛ juiir, agut kɔc bï ke cɔɔl alë, abï Mayɔm abï describe, abï juiir apiɛth, arëk wɔ wuɔ̈ɔ̈r wɔ kɔc ke bï thë. Ku yöŋ bï kënë ë cieŋ ëmɛn në community, ku cieŋ run paanduön, community yic, du yic, acï yïn ë ca nyic, yïn ë nyic mac ku kënë, lekin yïn ë tɔŋ gabail kɔ̈k yïn cie nyic. Ku na lɔ kë cï wɔ man nïïm, ku lɔ kë piɛth ba lueel, ke yïn bï dhil nyic ë piny ëbɛ̈n adë ke raan alɔŋ kë kony. Raan lɔ kë kony, yen ka ye baai ye leec, acie raan bäär, ku acie raan piɛth, ku acie raan dïïtë, ee ya raan lɔ kë ye kony, kony kɔc, yen ka ye leec, yen ka ye leec. So, kë tɔ̈, wek acïn raan cï kɔ̈k döŋ wek tɔ̈ Mayɔm, wek cï kɔc apiɛth wedhie, wek aa kɔc ke bï Mayɔm, ku kɔc ke Balaman, ku gabail kɔ̈k, ku kɔc ke kanitha. Wek cï kɔc lon Mayɔm, so wek aa ke loor, wek aa ke leec, në ye kööl cï we bɛ̈n. Wën bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cïn kɔc ë cɔɔl, kɔc cï kɔc kënë wɔɔk, në jäl Israel Mayɔm nyin aye cï ye köölë. Wɔ cï chairperson, on behalf of the chairperson of Bala community, raan cï bɛ̈n on his behalf, acu loor, wɔ cï Honorable Malang, sorry, Malang Mayɔm acu loor, you are all welcome. Wɔ bï lɔ wɔ la tueŋ ɣɔn barnamij da. Barnamij da, të cï wɔ luɔi thïn welim ke wek kɔckuɔ, ke ya bɛ̈n ciën we ye speaker bä ciën alë, go ya cä lɔ të geek gai diäk cä Mayɔm dït, ke raan ë kɔc juëc. So ke kɔc juëc ka aa kënë ke nyɔ̈ŋ ayuk kɔɔr bï ŋɛk, bɛ këthiinde aa lueel ku lueel ŋɛk këthiinde. Raan ëbɛ̈n wënë, Deŋ Mayɔm. Yen ka bï bɛ̈n ke biography, ku Mayɔm dït, ku bï kueen. Ke na cï Deŋ thök, ke kɔc kɔ̈k ku ke bï lɔ ke lueel prepare, ku ka buk la tïŋ, a representative of son-in-laws. Kɔc ke thuɔɔu ke mïth ke Mayɔm kedhie, akën wek cuk ke recognize, ku akën ku lueel wek wedhie wek bï jam. Can aa wɛ̈ɛ̈k abï ke jiääk ɣɔn week. Wek buk ke tïŋ, na nɔŋ raan töŋ ë raandït, gɔl ye thun Deŋ, ye thun Bukuei, ye thun Col, ye thun Pan Thɛɛr, ye thun Ayuɛn, ke raan töŋ dït ee kɔc ke ye yen ka bï wën ë thël wedhia. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke loor në duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, ca tïŋ ë tɔŋ week. Bɛ̈ny baba, loi rɔt thɔk, dhaman koor cä ka kɔc bï jël atum apiɛth. Kɔc rëër kën week. Ku aca tïŋ raan yïn Mayɔm dït ëbɛ̈n, aca tïŋ adhiau piɔ̈u ya. Aca tïŋ adhiau piɔ̈u. Na aca tïŋ ë dhïn ë tueŋde, ka yɛn ë yöön ëna lëk baba, amiɛt raan ëbɛ̈n. Ku baba ë kɔc ciëëm, ë ciëëm ë raan nɔŋ mïckëla ke ye acä nyic. Na ca yï wä raan gääric, ka lor ɛn apiɛth, jiɛɛmku apiɛth wën ë yen. Aa yöök, ë ciɛɛŋ cï nyuɔɔth. Aya bï nɔm mɛth dït, ku acie wäär yic ke. Anɔŋ mɛth dït wäär yic ke, ku kɔc cie wäär yic ke. Aa jam, aa leŋ kënë ye. Ɛn biography de, ka kiɛn ke cï ke looi, dhaman thukul de, lon cie luui, ke ka bä ke lueel, abä ke lueel. Biography, biography baba, pɛlɛn baba jël nyin de 19. Cak 6 ë pɛn yic. Kööl wäär. Sunrise ku tɔ̈ ë 1941. Taban age assessment, ku jɔl a wäär yic ke Mayɔmdït, aa nyic run ke Mayɔmdït athïn. Aluel, le bï raan de lueel ka nɔŋ ke this 1938, ke yen ya. Ku le raan de ka this 1948, ke ku acïn ye kë bï wɔ luui thïn. Achievement de yen Father, late Honorable Ezra Mayom Ŋuɔ̈ɔ̈ŋ Jök, the biography de, passed on Tuesday, June 9, 2025. Late Honorable Ezra Mayom Ŋuɔ̈ɔ̈ŋ Jök Makau was born in 1941. Ke ca tïŋ ke tɔ̈, date tɔ̈, adï kɔ̈u, year yen adhith yen. Acïn ë luk wɔ thïn, ku ka juɛɛr ke loi rɔt acän, nɔŋ ke ye nyuɔɔth, ku ka bï aa tïŋ në rëëric, ku ka ke nim kuɔɔr. Father was born in 1948 in Wut Abiɛl, Adol, Gak Buma, Kolnyaŋ Payam, Bor County, Jonglei State, Republic of South Sudan. Cause of death, short illness. The late Honorable Ezra Mayom Ŋuɔ̈ɔ̈ŋ, father, is named Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, Ŋɔ̈ŋ Akɔ̈u. Got married to two wives. Their names are as follows. First wife, Jok Kuguan Kuenamen. Jok was the first wife of Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ Akɔ̈u. She hailed from Kudo section of Palek clan, Marɛɛny Buma Anyidi Payam. She gave birth to five children, such as Kuɔl Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, Garaŋ Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, Mayɔm Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, Kuën Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, and their sister Anaŋ Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ. Nyandin Ajin Aciek. Nyandin Ajin Aciek was second wife of Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ Akɔ̈u. She hailed from Bere section, Bulu clan of Aliap, Bulu Payam. She gave birth to three children, Atany Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, Nyanwun Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ, and Woi Ŋɔ̈ŋ Ajöŋ. They are alive. Honorable Ezra Mayom Ngong married his beloved two wives, named Mary Akon Chol Dong from Angakwei, Lake section. She was blessed with seven children. Deng Mayom Ngong, Smith, Yar Mayom Ngong, Kuban Mayom Ngong, Chol Mayom Ngong, Ajo Mayom Ngong, Panther Mayom Ngong, and Ayun Mayom Ngong. Second wife, Yar Manyok, from Pakom, Palek. She gave Ngong Mayom Ngong. Pass on. Education background. Akol Ajak Elementary School, Adeng, Adok, 1952. Malek Primary School in 1953 with his colleague, His Grace Father Bishop Nathaniel Garang Manyok Jangdït, and others. Obel Intermediate School in Malakal. Rumbek Senior Secondary School, 1969. Later, they were transferred to Khartoum. The school was transferred to Khartoum by then because of segregation of Anyanya 1, where they finished his high school and joined Khartoum University College of Telecommunication and Postal Service in Sudan. He was awarded with high diploma of mass communication. Work experience: in 1973 was employed by government of Sudan in Khartoum to Omdurman as postmaster for telecommunication and postal service. Later, he was transferred to El Obeid again, El Obeid town, as postmaster, where they meet with their brothers and as Honorable John Wei Kucuit is our auntie son, and Alier Cuit Nagau, and late Major General Abdallah Mabior Anyan, Brany Manyok, uncle to late General Manyok Brany. He was also transferred again to Renk Post Office in 1973, the same year. Thereafter, 1974, he was transferred to Bor as postmaster of Telegraph and Communication Service. As well, in 1981, In 1981, he was transferred to Juba for postmaster, telegraph, and returned back again the same to Bor as postal master the same year until 1983. He joined SPLM SPLA movement in 1985 because the Bor was transferred, was people, all the community of Bor County in 16 May 1983, Bor was deserted, nobody around. And returned back to Bor as postmaster the same year until 1983. He joined SPLM, SPLA in 85, and immediately they were given a task by Commander-in-Chief, Doctor John Garang de Mabior, with the late Arun, the committee headed by Arun Man Chol as the chairman of the committee and him as the secretary to the committee to develop the law to be used in local court. They came up with policy called Buluk Kadiak. In 1994 to 1995, he worked with Chol Biowei as a secretary of Mangalatoria displaced camp, Kajo-Keji County. In 1996, he worked with Manasseh Manyanyieth as a secretary, the same, of Mangalatoria displaced camp, Dawolo Payam, Kajo-Keji County, Central Equatoria State. In 1998, he worked with Michael Maler Apat as a secretary of Mangalatoria, Liolo Payam, Kajo-Keji County, Central Equatoria State. In 2000, he worked with General Mayom Deng Biar as camp secretary of Mangalatoria Liolo Payam, Kajo-Keji County, Central Equatoria. Then, at all these people, he was under him. He worked with those people. Because these are the head of Magatoria, and they work as the secretaries under them. In 2000 to 2004, he became chairman of Magatoria Displaced Camp, Yolo Payam, Kajo-Keji County, Central Equatoria State, and with the implementation of ceasefire in Nairobi in 2005, Father Ezra was appointed as member of Legislative Assembly in Jonglei State Board. Revolutionary statement in 1965, 1966, late Ezra joined Anyanya One. In 1985, late Ezra joined SPLM, SPLA as a rank 3 Brigadier General. Shall attended SPLM, SPLA Police School in Ethiopia. That was a cadet of SPLM, SPLA Political School in Ethiopia. Late Honorable Ezra Mayom Ngong had an appetite for equality. One of many things that could make him feel as easier was fair and equitable treatment of people. So because he liked everybody and make everybody as equal. The great mistreatment unleashed by the Arab was unforgivable, that most of the informed and enlightened South Sudanese, Southerners, state and revolutionary civil war started on May 16, on May 16, 1983, in Bor. Last one, his achievement. He participated in the liberation struggle and the independence of South Sudan. He represented people of Kolnyang Payam well in Jonglei State, in Jonglei Legislative Assembly, Constitution 26. They set local court law in Renk for Jieng community in 1973. 1973, they are over. Ënë ke dhiëth nyan lɔ Caliɛr Renk. So yen ke ke cï looi Jieng community, ë tɔ̈ Malakal Renk. Të cï looi, they build a school. Zaman Kajo-Keji, fi Central Equatoria, they build teachers school training in Yolo Payam Kajo-Keji County with Manasseh, Doctor Manasseh Lomole. He opened Liolo Secondary, Liolo Senior Secondary School in Liolo Payam, Kajo-Keji County in 1999. So, kek aa ka juëc ke cï ke looi, ku käŋ aa juëc, ɛn, cï man nhiaar jiɛɛm, Mabiöör Athum, Mabiöör Athum ë raan dït Athum an, wën amëlë. Jɔl a Daniel, jɔl a Aguto, jɔl a Arɔu, jɔl a Ŋɔ̈ɔ̈r Muɔny Ciëër, jɔl a Mariar Kuur. Kek aa ke kɔ̈k ke tɔ̈u ë zaman yen jiël wɛ̈ɛ̈r ënë. Ku jɔku röt jɔt wën Aliɛɛr, Aliɛɛr Athum. Aliɛɛr ë cï riɛi puɔ̈r dhäär, ku riɛi yöt tënë ben ë jɔt. Ke jɔ lueel bï nɔŋ të ben piny cï rɔt waar. Ku acï rɔt bï jɔt. Ku yuk kɔc ago yuk kɔc, ago yök Honorable Makër Col Adol, Honorable Alier Malɛr, ku jɔ MPs. MPs abï dhuɔl lɛc, abï cath, acan colleague den, ke riääk ku atɔ̈u ɣöt acïn të jiɛɛr ë thïn, pan akïn acïn kë tɔ̈ thïn, acïn wäl, acïn yen raan tɔ̈u ke ɣɔn ë cɔl ɣön ë lɔ̈ŋ aliu. Ajɔku ɣet, wën Amalɛn aya, ka yuɔ̈p, ke tɔ̈ thïn, ka wën Amalɛn alui. Kënë kɔc yïn meth. So, coordination de cï them aya. So, wek baai, kɔc aa yeke dhuɔ̈k lɛc, abï lɔ tɔŋ governor, ku ajam kenë governor, ku governor ke piŋ thok, and the governor immediately call UNMISS for possible assistance. Ku rɔt bï lëu kënë aya lɛc ya dhuɔ̈k. Members of Parliament of Jonglei State. Ɛn, yïn piɔ̈u aca tïŋ arëët, tɔŋ raan nyic Mayɔmdït. Kënë, ɛn ë cï pɛ̈u wei arëët. Ku wek cä ke lec, baba du, ku kɔc juëc, në ke kɔc dït cï bɛ̈n ku ya nyic kɔc juëc aa nyic biography Mayɔm. Anɔŋ të keek, ku ya döŋ wei, ke kek abï thiac ke le baai alë, bï piɔ̈ɔ̈th, yen ke cɔɔk, acï Mayɔm bï ke looi, ku nɔŋ kë cï döŋ wei, ke käŋ acï lɔ ke pɛ̈i kedhie, abï thiac ke lueel kɔc dït tëë, abï ke thiac ke lueel keek. Ke yen wek kɔc dït cï guëër, wek kɔc Jonglei, na nɔŋ dhaman cï rɔt tiit rɔt ya lɛ, ke kɔc Mayɔmdït, ke ka ke cuk ke nyuɔɔth ë tueŋ tɔ̈ akööldït ke thïn, acï abun cï keek lɔ nyuɔɔth. Acan ba ya jam alɛ ke nyuɔɔth keek Mayɔmdït, ë jäl piny nɔm, ku ka nɔŋ family. Baden biography, anɔŋ kɔ̈k, ke kuan ke thïn ke gɔ̈ɔ̈r acan Mayɔmdït. Ke mïthken ku atïï ke bï anɔŋ diäärken, atɔ̈ ke diäärken, ku ka nɔŋ mïthken. Kënë ke cɔɔk ke nyande anɔŋ mïthken, ku nyande thiin cɔl Ajɔɔk anɔŋ mïthken, acan ke kuai ke bï ake mïthken Mayɔm. Na cuk bɛ̈n ëtënë, ku cï anaŋ, wek ke kɔc dït piɔ̈ɔ̈th, ke kɔc dït piɔ̈ɔ̈th, ku wek kɔc Mayɔmdït, ku wɔ adöör yuk lööm, jäl Mayɔmdït, ee jäl raandït. Ku raandït nɔŋ ka cï kek looi, raandït nɔŋ ka cï kek looi, ayen jäl de aye celebrate. So, duku lon ke ye dhiëëu nyin, anɔŋ ke cï riɔ̈ɔ̈k, ku acï lon ke ye dhiëëu nyin, because Mayɔmdït nɔŋ ka cï looi. Wɔ nɔŋ, raan nɔŋ fursa nia, ee raan mumathil, kamaan ke wɛ̈t ke Mayɔmdït, ku yen abuk kan cä rɛ̈ɛ̈r for 2 minute, ku anɔŋ kɔc jäl kɔc la Juba, ke mïth ka döör la Juba, atɔ̈ ke ka bɛ̈n kɔc ke Juba, cï ke thɔn kɔc, kɔc ŋuɛ̈n wäär ke Juba thuɔɔu, ca rɔt ku ŋadï ja ken bɛ̈n. Anɔŋ ka ken bï ke la gɔ̈ɔ̈r, ku gɛ̈m akeer, bä mat kɔc, ku bä message kɔc ke Juba gam, only 2 minutes. Only 2 minutes ka cu yiɛ̈n yïn, bïn ke muɔ̈ɔ̈th, ku bä message gam the 2 minutes, ku buk dhuk program dan. Garaŋ Mabiëër, Garaŋ Mabiëër yen ke tɔŋ ë röt thii ke gak ë Juba. Ku yen, wek kɔc puɔth ëbɛ̈n, yen cä ke leec. Kë ya kɔɔr ke lööm, ke paan Awulian ke ya kɔɔr ke tïŋ wek kɔc ëbɛ̈n. Tɛ̈n ë luel nhial, Mayomdït, wɛ̈t ka thiik, nyïïr ka ke thiaak. Ku kënë aye Nhialic aye leec, ku kɔckun de wään ë piny nɔm. Ke kɔc ke ka ke wär gäŋden, kɔc bä lööm, ku bä nyuɔ̈th week, Mayomdït. Në kɔc thii kënë cï ke wɛ̈n wɔɔk piny nɔm, ku bä nyuɔ̈th week kënë ke gär bä looi. Ee yen, ku wala, yen ka piɛth ka wala na ke lueel, cï mɛnh ë jɛn ke lueel, ku anɔŋ tök kën ku lueel, wɔ, cï mɛnh yen, raan cï Mayar Kuur, wɔ ye mïth pan Mayom, pan wɔ kën pan Mayom Equatoria. Kënë ayï ku lueel, Mayom ŋɔ̈ŋ cï duɔl wɔ, agut kɔc yïn kuɔn kɔ̈k, ku ya duɔl, ku yï kɔc kuɔɔth, acï ke kɔn piööc. Kënë alëu wek leec ke wɛ̈t ë alɛɛc. Ë lɔŋdiɛ̈, ku kɔc Juba aa jam rɔt wɔɔk, na ka juëc ŋuan wɔɔk, wɔ të wän week. Ku Macar acï guɔ piɛl. Aye lueel ë tɔ̈ wän week, abï lɔŋ wän week, ku abï kuɛ̈n. Wɛ̈tda, abï Deŋ Acol jɔ bɛ̈n lueel këdï aya lɛɛc kënë mɛnh pan Mayom, ke karou lueel, ku bɛ̈n nyuɔ̈th grandchildren, ku pan Awulian cï bɛ̈n, cï döŋ piny nɔm ke nyuɔ̈th ɛn, kënë ke kar bä looi, can guɔ ke nyic, wek kɔc ëbɛ̈n. Yen anɔŋ 29 grandchildren, ken cï döŋ. Kënë alec wän Nhialic, wɔ ya döŋ, lakin bä bï ë matök. Kënë alec, Deŋ Acol ëbɛ̈n, wɛ̈tdɛn, ku kɔc juɔ̈ɔ̈r wën lueel, bä shukran. Kɔc ke cï Mayomdït tɔ̈u wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ë week, kɔc ke parliament, ku jɔl aa kɔc yïk pan Bor, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në week. Wek pan Mayom, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th yɛn në week, ya de wec naŋ duɔ̈ɔ̈r piɔ̈ɔ̈th piɛth. Yïn kɔc kɔ̈k kɔ̈k dït, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Yïn tɔ̈ nyin ajöŋ miɔ̈c, të nyin yïn ë ŋɔ̈ɔ̈r kääu yïn bɛ̈ɛ̈r kenë Mayom, ku në nyin luic wën Nhialic akɔɔr. Ke cä jɔ lueel ɛn ku lueel, Akuën Pac, ë cï rɛn de kan thou, go lueel no, ajök ë cï rɛn de kan thou bɛ̈ɛ̈r kuɔ̈t piny. Aya lueel ë kuɔ̈n cï Mayom cɔk kuɔ̈t piny kɔ̈k ɣɔn, Nhialic kenë yïn. Kë ban bɛ̈n thïn, ë tɛ̈n bï ka cie cïï bï gäu, yïn ku kueny, kɔn wɛ̈ɛ̈n yïn ku la wɛ̈t ke lek röt piny, yïn ke cï döŋ baai. Kï döŋ wɛ̈ɛ̈n yïn ye, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r ke tök, pan Mayom ka, kɔc ka thiɛɛc ke tɔ̈ cïk yïn ke döŋ baai. Akuɔndït ka, kɔc bä Akuɔndït bä yïn apiɛth, ku bï kɔc ŋuɔ̈ŋ ë jök bï jäl daai yïn, të bï Akuɔndït mɔ̈th thïn. Acïn kë bä lɛ̈k diäär, yïn ka lɔ bä yï cï, yïn raan yïn rɛ̈ɛ̈k wën ë ɣɛn. Në cï pan kɔc Akuën Pac yic, ka luel kuɛ̈n Akuën, ke kɔc Mayom malec, ɣɛn acï bɛ̈ɛ̈i, kuën cä bɛ̈n wäär ë tɔ̈u yic, kuën cä bɛ bɛ̈n manë, ɣɛn acï bɛ̈ɛ̈i. Ke wɛ̈t kuɛ̈n Akuën kënë. Wɛ̈t wut adöl tɔ̈ Juba ëbɛ̈n, ajam wɔ lɔ̈ŋ wën week, ku wɔ tɔ̈ wën week, ku miäk kööl, wɔ man Deŋ Kelei, yen nyan Juɔc Aruɔ̈ɔ̈r, buk bɛ bɛ̈ɛ̈i pan Pandiäär. Kënë ë dɛ̈ loi rɔt, ke ke bï kɔc bɛ̈n ë miäkduur. Kɔc dït ka döl tɔ̈ Juba, atɔ̈ ke wek lɔ̈ŋ ëtënë, ku ka daai wek ëmɛn ë media. Agut kɔc kɔ̈k tɔ̈ bï. Kënë ë kë luel adöl tɔ̈ Juba, ku wɔ ku wek pan Bor wɔ nɔŋ dhïn piɔ̈u ke gɛ̈t ya. Kënë läŋ ke wɔ, ba wɔ yen duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u wek pan Bor. Kë bä lueel aya, agut Mabur, riŋdɛn wäär cï Mayomdït cï kuɔ̈ɔ̈t tic, riŋ yï kuɔɔt kenë nyïïr ë wël nïïm. Kɔc ka acï cɔl tai bï cuɛ̈ɛ̈r ke math, bï miöt wei, cɔl yï kuɔɔt kenë nyïïr, cɔk ya tɔ̈ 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 Mayom kenë yïn. Biɔ̈ɔ̈k wɔ ka yöök yï ke mai piny, wɔ yï kuɔɔt kenë nyïïr. Tɔ̈ Mayom ë dhïn wään, ke yïn ke cï wën, yïn ke cï wën dhïn, rin ke Bɛ̈nydït. Bï lany Juac dït ëbɛ̈n, yen ke wun Acol Juac ëbɛ̈n. Wo adöör, wo ake thiak Acol bï rɔt rok. Wek cɔk mɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc tɔ̈ ba Bor tënë wedhie, kɔc tɔ̈ wek loi mac tɔŋ, acɔk mɔ̈ɔ̈th. Ane bɔ̈ man thëëi, ke cɔl kaai, ëna cï kërac bɛ̈n ë kɔc kamɛ̈ɛ̈r, acï këpiɛth bɛ̈n ë kɔc kamɛ̈ɛ̈r. Raan cuɛ̈ɛ̈n cɔl ŋɛk Amdït raan tɔ̈, an, ë dɔ̈k wek piny. Awä la bɔ̈ piny ke aŋa cï ke bɛ̈n määr piny baai, aŋa kɔn cɔl piny tëtï. Ke cï kënë, wek baanda, cï paan Mayɔm ë ŋɔ̈ŋ ë cien, ku Mayɔm ë jam, acïn kë bï ba looi. Ke wo wä pɛ̈i wo ka wo tueer yiic. Ade mïthke, ade mïthke mïthke, ku ade mïthke wɛ̈t ë kɔcken, ku ka de wëtken, ke wut rɔt dïït gör. Man acïn kë wɛ̈t ë thïn, ke ke kɔ̈k, aa rït ke tueer ku looi ke ye Mayɔm looi. Ke ye Mayɔm looi acïn kë, ku cïkë ye tïŋ wään ke ke looi kë, ke ye wun ë, ye ka ye looi yïn në. Ku wek wek ke Mayɔm, man cï Mayɔm ku man wek ya kɔc dït, daraja cä we lɔ thïn ɣɛn ke nïn kuöŋ ke ka bä ke man, yen këde tɔ̈u we thïn. Ku dhiël ëbën, ku wut ë döör, Pajɔ̈ɔ̈ŋ wën ka ye wut ke wut, lueel ënɛ looi kënë, na ye raan cï kënë wuɔ̈ɔ̈c, ka lueel looi kënë, na ye raan cï kënë wuɔ̈ɔ̈c, ka lueel looi kënë. Yen ka ya luɔi. Mayɔm acï we kuɔn, ka cï we cï ŋiëëu looi, wek ka kuɔn ë cɔl Döŋ ku Mayɔm. Acïn kë cï wäär thïn. Na ye wek ka kuɔn jɔ wuɔ̈ɔ̈c, ke ka bï jɔl a luɔidu, wek cï lon Mayɔm cä tïŋ. Lɔ wek yic ŋaar, acïn dɛ̈ kɔc kɛ̈ɛ̈k, wek ke tïŋ, ke tɔ̈u ku ka ye ŋɛk ke wën cïn, ku na ye diäär bɛ̈n thïn, ke ka ye röt bɛ̈n guɔ looi, në ke lɔ pïïr, ke ka cïn raan bɛ̈n, ku cïn raan jɔ ke ba riɔ̈ɔ̈k. Ku na tɔ̈ cïn ke cï lɔ wään Mayɔm, Mayɔm acï raan cï ke ruɛɛi. Raan ruɛɛi ke bɛ̈n, acï Mayɔm ŋic ciëën. Agut ciëën bä ciëën wun jam. Acï kë cï luaar. Kë bï luaar ke awäc, acï bï yök, ku ka cï raan rɔt wɛ̈t ke yök ke cï thou. Aye luaar ke yï thii, ku jɔl yï lɔ kuum. Ku man ë lɔ acïn kë bï ye kuum aŋic ruɛɛi kedhie, ku ka ŋic akuum ade, ku ka ŋic këriëëc ëbɛ̈n, man adï ke Mayɔm ë raan piɛth. Na yak miöth ke raan piɛth ke we liök ë piaar. Tïŋ na mïthke, ye man, an ke jam ë yɔ̈ɔ̈k ë jɔt, na ke wun Deŋ Mayɔm. Wek wut adöŋ, wek Pakamɔ̈ɔ̈th, wek Bor kɔ̈k, wek Pakamɔ̈ɔ̈th, wek gäm an, nyan diɛ̈n gäm gäm awäny anɔm, paan cɔl Equatoria. Ke jël wek, ɣɛn ke ka cuk bɛ thiɔ̈k wek raan cɔl Kuɔl Abɔ̈i. Acï Kuɔl Abɔ̈i, aca lueel aka rɔt bä thiɔ̈k wek Kuɔl Abɔ̈i, go wek, go lueel, alueel ke bä thiɔ̈k, ke nyan ë nyan dït, alueel ke raan ë wëndiɛ̈. Tueŋ ë raan ë wëndiɛ̈, cän ë nyan ë nyan ë gäu, nyan ë nyan kuɔɔth. Aka teet, aye lueel cï wëŋ la tui, ku cï bɛ bï ke ye raan ë wëndiɛ̈. Aca lueel paande, Mayɔm ë ŋö, acie raan adï ke jiɛɛm. Ana bäk röt bɛ̈ɛ̈i bï Mayɔm ë ŋö ku ke kuɔɔth dït, acï thök. Abï jɔ bä thou, abï ke liu ke ɛn lɔ ŋɛɛr jɔŋ, Mayɔm acïn raan dɛ liu. Yïn ke ka thou, wɛ̈t ke ka thou. Wɛ̈t ke wɛ̈t ë kacken athou. Deŋ Anyaŋ athou, Aluɛɛk Athɛl athou. Agut cï lɔ looi wën ë ŋɔ̈ŋdït athou, acïn raan liu, kɔc ke paan ë kedhie. Ëmɛn yakë cïn liu looi. Ku wek diäär, ku nïïm Mayɔm, mat ke yic, ku yak akɔ̈ɔ̈n dït tïŋ. Aye diäär kɔn luɛɛl Mayɔm, na be diäär liu lɔ ŋic ŋic, ke ka lɔ piɔ̈u path. Ku ka bï mïth ku thii, ke ka bï ke kuɛɛŋ ëmɛn. Ke ka ye ke jam. Ku bä na ben jam, ë ka be kɔ̈ɔ̈c në ruɛɛi yic. Ɛn jɔl wään ke bɔ̈, ku ɛn bɔ̈ wɛ̈ɛ̈k kɔ̈u, ke bɛ kɔ̈ɔ̈c. Ëmɛn, kë jɔl jam arëët, bä wɛ̈ɛ̈k ë yööt ë gök man ë ya, ke ya ë jam, bï yööt ë jam. Ë ŋuɔn dɛ kueer, ka bï kal, ku raan ë jam, awɛ̈ɛ̈k kiëëu, ku ka bï kuc, ku wöör ë yam. Aa kɔc ke bï bɛ kɔ̈ɔ̈c, ya kɔ̈u ku kɔ̈ɔ̈c bï, acï lɔ looi ke jɔt kedhie. Aka cï raan cä bɔ̈ yök, acä raan bɔ̈ wën akɔ̈u. Wek ka bä ŋɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Bï la tueŋ, We speaker kuɔ, we kɔc cuk ke ya yiɛ̈n purtha, 2 minutes aa enough, acan thaŋdɛn ë jam ya, abï tɔ̈ ben wɛ̈ɛ̈r gɔl miäk wɛ̈ɛ̈r ca akë. Kɔc ke nyïïr ke Mayɔm, wek cuk ke ye raan tök, raan töŋ cu gäm nyin, thɔn ë tit. Thɔn ë tit, na tɔ̈, ke ka bɔ̈ bï wɛ̈tde bï lueel, ku yen ke jamduɔ̈n ëtënë. Thɔn tit ë 3, 2 minutes, eh? Nhialic pïïr. Ɛn cï bï jam arëët. Thɔn tit ke tit jɔt rɔt. Ke thɔn tit kënë yen ke lɔ Ajakɔp. Ke kɔɔr ë kënë, aa kɔc ke Diŋ Ajak, cak ke wël diäär ku wedhia. Ke ye ke bɛ̈n, ke ka duk ke piɔ̈ɔ̈th, ke kɔc cï nyuc. Aa kɔc ke paan Mayɔm. Man tɔ̈u wɔ tënë wɔ kɔc ke paan Mayɔm, wɔ ka duk ke piɔ̈ɔ̈th. Ajak ë tit, amec arëët, thɔn ë cï jäl, cï la tooc, go kat bä rɔt kɔ̈k bä wun akɔ̈u, la nu bï bɛ̈n. Ajak ka tɔ̈ Barkadhal ku Ajök, ë döŋ ë tök, kueer cï bɛ̈n. Kënë ë babade, kë yen a babade, ë kööl lɔn thiɛɛk ke Mara Col, Mayɔm Ŋɔŋ ë ciëc tero, ë tök paan tit, ku tɔ̈ paande. Ë kënë, na de ka Ajak ë tit abɔ̈ në kë wuni, bï tɔ̈ thïn, kë luɛɛl ëmanë, ɣɛn aca lueel nhial, an cï bï la tueŋ, wɔ ka duk ke piɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye kɔc ke paan Mayɔm Ŋɔŋ. Man ɣɛn, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, ke wänmëth ka ambassador, nyuɔɔn akäu akɔɔr bï jäl, akɔɔr bï kɔc ken tɔ̈ɔ̈ŋ ku bï rɔɔr. Kë kɔc kuɔ, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït Bor cï bɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ke wek honorable Mayɔm Ŋɔŋ, ke wek honored ba bɛ̈n, ba bï lɔ̈ŋ në wɔɔk. Second, I want to take this opportunity to acknowledge honorable members of parliament, colleagues of Ezra Mayom Ngong, who have made it today. We are so proud and honored that you have Ezra Mayom have represented us well, and that is why you have attended to attend the prayers with us. Thank you. Ke ba lueel wodiɛ̈ kë piɛth, yen ke reason kën wek a tïŋ wäär kööl ë thiɔ̈k, an ë tuany. Ku ë suppose ba bɛ̈n. Because raan ë cɔl Mayomdït, Mayomdït ë well represented apiɛth, ku wek kɔc Kolnyaŋ, wek proud yen. So, adï ken, ëmɛn cïn jal jal, ee diu tɔ̈ wɔk, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ya. Because Mayomdït wäär kɛ̈ɛ̈c ken cak kööl wën cï lueel, wäär tɔ̈ ë ke raan cɔl Malony Akɔ̈u, awɔ ca piŋ keek in local government, wherever tɔ̈ ke thïn. Aya döön, awɔ represented apiɛth. So aye raan wɔ ŋɔ̈ɔ̈th, man adë ke wɔ, ke wɔ generation wäär bï ke ke mïth, bu paan Adöl bu ba represented, bu Kolnyaŋ represented apiɛth. So apiɛth en, wɔ Adöl cï bɛ̈n wedhie, wek ca ke leec, kë cï wek akuɔn pɔ̈l, ku bäk ba Mayomdït, ba bɔ̈ ënɔn. Because Mayomdït ë wɔ luɔi, ku ë baai cï luɔi. Wɛ̈t en ke wɛ̈t ba than. Ɛn acïn kë ba lueel, wɛ̈t kɔc Juba ë lueel wën. Ɛn ë bɔ̈, ɛn ë mɛn Adöl. Yen kë ca bɔ̈, bɔ̈ dhiɛ ca piŋ, an cï piɛl. But acïn lë ba liu thiäŋ Mayomdït yic, ku ba liu kööl ben lɔ̈ŋ de ben käŋ jɔɔr. Yen ke reason ca ɛn bɔ̈ nhial. So, agut cï en ë ca rëër, agut bï jam thok, ke ɛn ɛn bï dhuk, because nyan juac dït abën bɔ̈ dït ba bɛ̈i mi aköl pan Pandiäär. So, an bï jam ëmɛn kɔn jɛn la bɛ̈n ala mi adun. So, ya lɛc ë ba gäm wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, ku Nhialic abï tɔ̈ kën paan Mayom. Mayomdït ë lon de looi wɔ mïth Mayom. Acïn kë cï döŋ. Wek yï Deŋ. Acïn kë cï döŋ. Ai wek, wek abï Mayom jal represented, ba jal lɔ represented apiɛth, ke Mayomdït abï paande abï tɔ̈ cï man cï wɔ ke tïŋ. Aca lui represented apiɛth, ke wek abuk ke jal lɔ blame acie Mayomdït, Mayomdït ë piny de cieŋ, ku piny de cï waan, kën kuɔl ke kedhie, cï raan nɔŋ ëtɛ̈ɛ̈n ke Mayomdït. Ee ya lueel wäär Adöl akɔc ke rou, ee my father ku raan cɔl Mayom, acïn muɔny Adöl ë be cïn jɔɔr ku lueel ke muɔny Adöl lueel ka nɔŋ kërɛɛc cï luɔi ɛn, aliu. Mayomdït ajël ke cïn raan nɔŋ ëtɛ̈ɛ̈n ke ye. So, yen ke wɛ̈t ba lueel, wek ca ke leec, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë wek. Thank you so much, Honorable. Nɛ̈r ken ke Ezra, acuk tïŋ abɛ̈n, aa ke ku kɔc cïn wɔ wäär cäkic, aye cie bäny. Wën nɛ̈r ken ke babada, raan cä yiɛ̈n jamduɔ̈n. Wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, wek cak lor rin de Nhialic, acan mɛnh kueerduɔ̈n cï nyin liu, wek kɔc paan Bor, ku jɔl a maktab Mayɔm, wek cak lor rin de Nhialic. Yïn Kolnyaŋ, acï piɔ̈u miɛt arëët jam jiɛɛm yïn. Të naŋ Mayɔm Jɔɔk, Mayɔm Jɔɔk ke Mayɔm Jɔɔk ke guɛny. Ku guan kuei, anaŋ diäär ke dhetem. Konë Mayɔm, yen ë dhil Jɔɔk, ë cɔl Awan Kuɔɔt. Awan Kuɔɔt, yen ka naŋ mïthke. Mïth cï bɛ̈n. Jar ke bɛ̈n. Yen kɔc diɛ̈ cɔl Yɔm Gak, yen ke dït, ku lɔ Wan Kuɔɔt. Ma naŋ mïthke. Yen jɔk ke kɛi, ku lɔ wun Gäräŋ, ku lɔ nyan cï thiaak Aŋakuei, ku lɔ wun Macë. Aluɛl, nyan cï thiaak Aŋakuei cɔl Anai Anan ku guɛ̈i. Athiëŋ ku guɛ̈i. Thiëëk Kur Aguet Thɔn, ku jɔl a Anai. Aluɛl, kë ba lueel, acïn kë dït ba lueel, kë ba lueel a wo we mïthke, ke mïthke Jɔɔk. Paan Jɔɔk anaŋ të niɔp, yen ka ba lɛ̈k we. Të niɔp, ake käŋ ke rou, ku agut aa ye diäk. Ë niɔp Kuɔl, acä kɔ̈ɔ̈c, Akuɔl, anaŋ nyin, anaŋ kë thiinde. Raan ë cä Kuɔl kɔ̈ɔ̈c, yïn Deŋ, Akuël Arou, raan ë cɔl Makuei, Makuën Gäräŋ. Thiëëk nyin ë Makuei. Thiëëk nyin ë Makuei, ku kuaikë Makuei. Aluɛl, yen anaŋ raan ë cɔl Kuei, ku ke yï kuɛɛr aye bɛ lueel ka nyäk rin, ka bï ya cɔl bï jɔk ë col. Bï jäl dhiac ë col na, ka ke raan bï naŋ ë nyin. Raan ë cɔl Kuei, Kuën Jɔɔk, kackë. Na cie nyin ca liu, acï Gäräŋ Mabiöör lueel raan diɛ̈ cie thou. Bï paan Jɔɔk, bï na lok thïn, yen ke nyan thiɔ̈k yï wɔ dac la thïn. Ku ya, ake cï röt mär, ku tiit tënë wun. Anaŋ Anai, anaŋ Manydït. Ku anaŋ en Jɔɔk, ake thiëëk wɛ̈t ke tiŋ tök ke. Ëman thiëëk wɛ̈t ke tiŋ tök ke, ai bɛ̈n naŋ wɔ, abï bï mac naŋ wɔ. Aluɛl, na ye naŋ wɛ̈t ke ke diäk, ku Jɔɔk ë naŋ wɛ̈t ke ke ŋuan. Ëman thiɔ̈k ka cak ŋën adhiac ke rɛɛc yia, ë tɔ̈ yï ke cath. Ku guɛ̈i, ku guɛ̈n Kuei, ë Kuën ë Mël, ku mac, ë many ë Mël, many ë Mël, yen ka naŋ Anai. Ë ŋɛk ke wën man, kamden ke yï ku guɛ̈i kënë mac. Go raan, nyan wën man thiaak, ku thiaak raan, thiëŋ nyan wulë në ŋadï raan. Aluɛl, ciëŋ ke waya wek ke nyïïrkë. Ciëŋ ke waya, ku yak röt woi. Acïn dït dït ba la thïn. Yen Mayɔm, ë dac tɔ̈ wath thok në we kɔc. Wan ë cɔl Wan Nyɔŋ Agany. Ë cɔl Wan Nyɔŋ Agany ya, ku Mayɔm cïŋ ya kënë naŋ pande tënde ye Wan Mayɔm. Yen ë wan kuɛɛr, ë wan raan ë cɔl Yɔ̈r Rɛɛŋ, ë wan kuɛɛr. Ku ke rɛ̈ɛ̈r ë thok ke tɔ̈ të cɔl maktab Butha. Yen ke luui en thïn maktab Butha tɛ̈ɛ̈n. Ku tɔ̈ paan Nyɔŋ Agany ke baai, ku tɔ̈ maktabden, acï Nyɔŋ Agany ja rum, ke cïn Nyɔŋ Agany pande mär. Ku këde ye cɔl Mayɔm. Man we ca leec, wa thöl, mïth ke jɔɔk ka, mïth ke kerou, tiëŋkë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc dït kanitha, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku adöl cam, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Kaman, kɔc cï guiir, ku members ke parliament, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Rin ciëk acä la tïŋ ɛn ë cɔl Abel Mayuɔ̈n Jɔk. Ɛn ë nɛ̈ɛ̈r Akon, Akon ë nyan ë wac. Kë kaar ba lueel, Akon ë cɔl Akon ë cɔl Döŋ. Akon ë cɔl Döŋ. Cɔl Döŋ ee nyan cï nyïïr cï rëër Aŋakuei, cï man wok ye piŋ Aŋakuei, acï nyan acï rum, ayen ŋɛɛr la thiaak, ku le dhuk paanden, ku bï ku loi wunde, ku cieŋ apiɛth kenë paanden, cï ben bɛ tak bɛ lɔ paande. Cɔl Döŋ aya lueel la ke raan cï Nhialic luɔ̈i, ee nyan acï dhiit, ku nyan acï puɔth piny, paan Bor ëbɛ̈n, cïn paan cïn ë nyan Cɔl Döŋ. Akon, ke ye nyan Cɔl Döŋ, të tiɛɛk Mayɔm en, ɛn kɔɔr ba dhuk ciëën amääth. Run ë 62, kɛn ë dhuŋ cï teer koor, ɛn tɔ̈ Malakal, thukul yic primary, ɛn cï lɔ Khartoum, min awɛlɛn ke lɛn jɔk, amin ke lɛn jɔk. Alaar, kɛn cï lɔ ku yɔ̈ɔ̈k ke lei, nyuɔɔth juɔl yen. Na ye kööl tök, ke yöök ɛn ku lueel lök, yïn kaar ba lɔ wël ɣɛn, paan Akon Cɔl Döŋ. Ɛn cï dac bɛ jäl baai. Apiɛth, na laar, ke lɔ Mayɔm la yök. 67, yen ke yɔ̈ɔ̈c Mayɔm kenë Akon ke tɔ̈ Khartoum. Mayɔm tɔ̈ Marumbek Secondary School. Ke kë ŋiɛc ɣɔn wäär cï baai Anyanya 1, Mayɔm ë tɔ̈ Anyanya 1. Go thalaba ke Junubiin ke cï lɔ roor, go ke yɔ̈ɔ̈k ëlä abäk ke dhuɔ̈k ke thukul yiic. Can cï cï ŋic bï tɔŋ bï thöl na, Mayɔm ë bï lɔ Khartoum, kenë kɔc wïïc cï lɔ kenë yen. Ku jäl jiɛn acol, ajiɛl en Akon jɔɔk, jiɛl aa Khartoum. Ala ku yɔ̈ɔ̈k Mayɔm, Mayɔm aca yöök, ee raan dït thuaat, ee raan la duk, ee raan cie kɔ̈u pär ke luel, anɔŋ ke luel ka cï kɔ̈u pär. Thaa ca riëëc ë Khartoum, an cï cieŋ wën Mayɔm arëët, kɛn duŋ thiin koor, agut ban jäl bɛ̈n wäär. Mayɔm ë ŋɔɔc aya luel ëlë, wek mïth ke Akon, babaduön ë cieŋ arëët kenë wɔɔk, panɛduön cieŋ arëët. Nɔŋ riääk, ka nɔŋ këpiɛth, ku cie lɛ̈k ë ka bɔ̈, aku wɛ̈tde bï lueel, ben kɔc ciëny piɔ̈ɔ̈th. Acïn dɛ ye lueel aŋadï man ë ya kaman, cï nya thiaak, ee raan cï nya cieŋ kenë kɔc, raan cï liep, raan cïn anäi, raan nhiaar kɔc, yen ke raan ye lueel aŋadï man ë kë mony nhiaar amany piɛth. Yen ë jam ku luɛɛl, ɛn, nɔŋ wɛ̈l ɛn ciëk ke bï cï bɛ̈n kenë ɛn, ke nɔŋ kë cï ke nuaan, akën bɛ̈n ëköölë. So ɛn, acan ba nyic, Col Döŋ, anɔŋ nyïïr keek cï ke thiaak, ke ɣɔn juëc aya, kaar ba lueel ala ënɔ, nyan cɔl Döŋ, wɛ̈t ke Atɔ̈ɔ̈në Aliɛɛr, wɛ̈t ma jök, jat wek tïŋ, awɛ̈t nyankiin Akon. Mamer Atet, kenë Mama Gai, atɔ̈ tënë, akɔc thiɔ̈k kenë week, kek akɔc cï bɛ̈n taba Akon. Ɛn jam alë, we adöl cam, we ca dɛ̈t leec arëëtic. Yïn, thou Mayɔm, agut buk lɔ ba lɔ balaman, ku lɔ ku kanitha, ku lɔ ku baai gak abï la thiɔ̈k, lon ca looi lon piɛth arëët. Ku ke ye nyuɔɔth, yïn nyuɔɔn atɔ̈u në jam, ee nyuɔɔth kën adë raan dïït ë kɔc, ku dɔ cï jäl ë thaai, ë ka ye door, bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku bï luɔ̈i kë piɛth, acan go mïth ke go ke ŋïn, adë ke yen babaden, ke yen ɣɔn guiir ya, aca bac, ee kë ye looi, yen ke kɔc ca guiir. So ɛn, an cï wek jam arëët, wek ca ke leec, ku wek ca ke leec, ku Nhialic abuk kuɔny, yïn Akon, ba ye kaŋ cak aman cï dukundu jäl, ke yïn bï a yïn raan tɔ̈ baai, wɛ̈tku acï bï path kɔɔr päär yïn, abï dhiɛl ke rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Wun ca leec cï rin ku wun ku wäär ku jɔŋ piɛth. Chiefs ka döl, we cuk ke loor cï we bɛ̈n wedhie, acï chiefs ke paan Bor, ku tak ke we salatin ke paan Bor, we cuk ke loor. Wɔ kɔɔr representative ke chief, akuc kɔc juëc ë baba de mac ka nyic kɔc juëc wäär. So, en ke gai të wɔr kënë. Yen ka tɔ̈ yen, many dït yuaar cï mac area. Welcome. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, yen kɔc dït ka ke Nhialic, ku jɔl aa members of parliament, kɔc dït ka döŋ kedhie, ku jɔl aa kɔc pan Mayɔmdït, ku ruɛɛc ëbɛ̈n tɔŋ kɔc Mayɔm ënɔɔnë, wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen, nyin ë nyin Aguto Makɔl, Aguto yen ke bɛ̈ny Mayɔm Ŋɔŋ, ku wɔ wai Adöl wadhia. Wai kɔc Adöl Biöör. Na lec na nɔŋ raan wɔ cɔl kɔc Adöl cam, ke wai kɔc Adöl Biöör. Ku wɛ̈t akar ba ruɔp piny tɔŋ yïn, can Mayɔmdït, ku ɛn wai kɔc cam. Ku kɔc kɔ̈k liu Adöl cï man Anyaaŋ cam ëcë, ai cɔl, ai tɔ̈ Biööric, yen ke wɔ man nhïïm wadhia kënë. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, kënë akar ba lɛ̈k wek waya, na nɔŋ raan bï jam alɛ̈k kɔc wɔ man nhïïm, ke cök Adöl Biöör. Awu col kuɔɔr. Atɔ̈ ya. Yen ke an cï bï jam arëët, minit abï juëc, ë tɔŋ kɔn bï tɔ̈, ku wɔ wai kɔn paan diäär, wai kɔn buk dac acath, ke piny ŋot ke ɣer, acan rök acol kɔ̈k, wɛ̈ɛ̈r ba lööm we kɔc ajuɛɛr. Kë ba lueel ëkë, an cïn këdït ba lueel thïn. Kë bï wɔ, ee kë ye cɔl duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u. Yen, an cï bï jam tɔŋ wodhie, Mayɔmdït ë tëde acï lueel. Ku aŋot cï diɛɛr ke Mayɔmdït acï tiŋ ba lueel, ai wek kɔc Mayɔmdït tiŋ cɔl ŋadï abï lɔ̈ŋ muk. Aa kɔn dït ka cït kë tɔ̈ tök, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Aa wo we, ee ye gɔl yïn yïn Deŋ, wedhie aŋot cï kɔc kɔ̈k paan ë kɔc ŋɔ̈ɔ̈ŋ aa kɔ̈k. Aya lueel alë, diäär thii ke cï döŋ, ke bär ke ba lɔ kuɛɛŋ abï nyin akɔndït, abï deer, aŋot ba jäl cï Mayɔmdït, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Can kë ɣɛn lueel aya, Mayɔmdït adït wɔ piɔ̈ɔ̈th, lakin na cï dhamande cï bɛ̈n, ke ka lëu bï lɔ bï lɔ. Ku ka ben a nyin ë ŋɛɛ, can en ke bï lɔ wadhia ke kenë. Ke kë bï wɔ ke ke cɔl duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u. Na nɔŋ bä paan Mayɔmdït ku bï rɔt ba ruɔp piny ëkööl ciɛɛŋ bï bɛ̈n, ke ka tɔ̈ ya. Ɛn rin ciɛ, ɛn ke gäi tɔ̈ akɔ̈l mac. Lakin ɛn acïn wäär yic ciɛɛn cï guɔ bäny, na cɔl ɛn a Sultan, ke ka lëu bï raan däär yïnɔm. Ee riɛm cït kënë, yen ka nɔŋ purtha yen kääc ɛn. Raan ë cɔl Many Akɔl Mac, ke jɔl nyin wäär pɛɛi 10, pɛɛi nïn 26 run 2024. Go kɔc kuɔ go ɣɔn lɔ yen cin cït cin Aguto Makɔl. Man ɛn cï jäl a wäär yïn Aguto Makɔl, ku ɛn wäär yïn Mayɔmdït wäär tɔ̈ yen. Kënë acan ë bäny yiic, kɛn ë wɛ̈t Bɛ̈nydït, wek ca leec. Ku acïn raan leec ca tïŋ. So, wɔ bï ya continue, ku ka cuk ke recognize the absence ya, lanu wërëden ë cuk bäny. Wɔ nɔŋ chairperson of Adol community, Ŋɔŋ Macäŋ Deŋ, Ŋɔŋ Yɔl. Bɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔ parliament cï bɛ̈n, bɛ̈n kën akuma de bɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔ akuma cï bɛ̈n, jɔ bï neem, kɛn ee wut cɔl Adol, aca muɔ̈ɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn acï kë ba lueel, ke ɛn jam acï kë ba lueel, ɛn ka muk Adol community, ku ɛn ka duc piɔ̈u, ba fursa diɛ̈ aba gam. Wek ca ke leec rin ke Bɛ̈nydït, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Thank you very much. Iya, ku bɛ̈ny Jɔk Buma, Rɔn Ajök. Thiɛɛl Nhialic pïïr, an ma kɔk Nhialic, ku jɔl a community wääc ku guiir yen. MPs kɔ̈k wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Na ye kɔc tɔ̈ ëlë, ke kërac ee ɣɔn nyïï baai ku jɔl aa këpiɛth. Ku kë cä looi wään ŋoot wën kɔ̈u, Nhialic kën week, Nhialic kën week. Wek MPs of Bor County, wek cï käŋ looi kerou. Kë lɔ jiël thɔn nyɔŋ nyin, guɔ ke kɔ̈ɔ̈c, pan yen kënë ajär aa nyin, ke yï cï nyin jäl akuc. Ee këde ŋö tɔ̈ ke nhiëër ë röt lɔ ke bï lëu, guɔ ke kɔ̈ɔ̈c, ku luɔikë. Alɛɛc cä week, na wäär dhil ku nïïm ba mum wän ë guöör raan, guɔkï ba bɛ̈n, guɔkï lɔ bul aa yo, guɔkï ɣɔn acän piny nɔm ë luɛl na kɛn raan du tɔ̈u, ke yïn cie guɔ̈p la yum, guɔkï guɔ̈p la yum, alëk lëk wä raan UNMISS, ee duɔl, wek ca leec kuanda, wek ca leec kɔc cɛ bɛ̈ny cɛ wek ca leec. Kë tɔ̈u ë baai, acïn kë dït buk lueel wok akɔɔr ya ke raan dhiau. Aca piɔ̈n ë ke cɔl raan Ajök, ku ɛn ke raan mumathil Gak community, ɛn ke chairperson Gak community. Ku raan cï jäl ë raan ë Gak, yen ka cɔl ca jam, ba lɛc cït kënë, ba lɛc kɔc kɔ̈k. Kë tɔ̈ wek paan Bor, alë ba jam luɛɛl, nɔm ke kë cït ke kɔ̈k looi. Ku ka ke tën yïn anyï yïn ba leec. Acan kë yɛn leec, ee raan kɔ̈k. Wäär, bɛ̈ny Manuel ke tï, yen ke bap, ɣɔn ë bap rɛl yo, yen ka le raan da le yen. Na be ku nïïm ba mum, ca rɔt ba ye ya rɔt, ku nïïm ba mum. Go Alier Majök, go wɔ ba kuny, be wɔ yen geer, be wɔ ba rɔ guaar thok, man Mayɔmdït. Acï tui nɔm atɔ̈ alääu, të dï wäär, ë guaar alääu. Ku wek cak leec kɔ̈u kɔ̈k. Raan ë next, a chairperson of Kolnyaŋ community. Chairperson of Kolnyaŋ community, representative de ku tïŋ në tënë. You are welcome on behalf of the whole Kolnyaŋ. Wek kɔc kuɔn Kolnyaŋ, awɔ ka jiɛɛm ke. So our clients are kën ke gɔ̈r. So yïn ka bï wɔ, awɔ wadia, wɔ kɔc Kolnyaŋ. Ku jɔku muɔ̈ɔ̈th wedhie rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, tëde kööl tëde. An, de cɔl Peter Manyɔk Patrick, an raan Kolnyaŋ Payam, cie ɛn ë chairperson, chairperson raan cɔl Thɔn Wai Nyanyiek. Ku dït de raan cɔl Gabriel Pancol Anyaŋ. Pancol rɛ̈ɛ̈r kënë wɔ Bor tɛ̈ɛ̈n, të yen ë tuany të Juba. Thɔn rɛ̈ɛ̈r Juba. Ee yen wek kɔckuɔ cïn ka dïït ke lueel, kë tueŋ aya lɛc aduöör kɔc bɛ̈ɛ̈r, and especially wek MPs kuɔ, ku jɔl aa kɔc kuɔn cï bɛ̈n paan Bor ëbɛ̈n, ku wɔ dhil bï ciɛɛc në raandïïtda Pedro Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Yen, kɛn ye raan ë Kolnyaŋ, we yak loor, ku buk ba piɔ̈ɔ̈th, ba wɔ bï duut piɔ̈ɔ̈th, bï dɛn dhiɔ̈ɔ̈k wɔ piɔ̈ɔ̈th. Yen ë kë kaar tɔ̈ thïn, Mayɔmdït tɔ̈ den tɔ̈ kën wɔ wek kɔc Kolnyaŋ yen ke tïŋ thïn bän jam. Tɛ̈n köölë, ee kööl cï gec, ku ë bɛ̈n jam wël ke cieŋ apiɛth bɛ̈n, bï ba pɛ̈i ke diäk wala nïn ke tɛ̈n wan ku dït. Mayɔmdït wäär tɔ̈ kën wɔ Macak Atuɔŋ Kolnyaŋ yen looi ke diäk kë. Ee ye lueel. Ku na lɔ dï wën ë pɛl, nyindu, ka ŋenydu, ku ŋödu, ka lueel këde määth, ku kɛ̈ɛ̈c ë yiic. Wek jɔl agöör ë tïït röm thiin dɛn, abï göör, abï göör, abï göör, abï göör, abï göör, ku kɛ̈ɛ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Alɛ bï yök pan Bor ë kɛ̈ɛ̈c nyindu. Thiɛɛi Nhialic pïïr, të thiin wäär ë pan ë la duk ë tëde Mayɔm. Man wɔ mïth Mayɔm ke akɔ̈th ba luel ke Manyɔk Patrick, acie wec ke bäär wɔ pɛ̈i. Ku anyiɛɛi rëër en kën wɔ Mayɔmdït wɔ rëër cɛ, cïn wɔ tök ke wël kuɔn dïït kuɔn thok thok kën wɔ. Ku mïthken nyiɛɛi ke cï man ë ku guɛi, ku jɔl aa col, aye ke rëër en kën wɔ aya. So wɔ pan Mayɔm cak röt riëëu, ku yak jai wek luui panden Kolnyaŋ ke luɔi tabou cï man Mayɔmdït. Wek cak lec arëët acï bï lɔ arëët, alec ka dhuɔ̈k week, ku në kööl ciëën ku abï jam, Nhialic kën wɔ. Ku ban jam thïn, ë rɛɛc wɔ yök wɔ ye kɔc Kolnyaŋ në buma ke ŋuan, bï la käth buma de Gak. Yen kë bï raan cɔl Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ke MP da. Bï propagate for him, acan bï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r kɔc Kolnyaŋ, ke kɔc juɔ̈ɔ̈r. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Në tɔ̈ de yic en Mayɔmdït, acïn kërɛɛc cï waan, ben kɔc nïïm nɔm liääp, ben wɔ ciëŋ wɔ kɔc Kolnyaŋ. Yen late MP Mayɔm Ŋɔ̈ŋ Jök. Kë ka bä lueel ke, we MP we cak leec mara tɛ̈n. Kɔc cï we kɔc yen kɔc Kolnyaŋ cï we wä muɔ̈th wën ca laar gak bä la tɔ̈ɔ̈u. History de gen aca piŋ ë Mayɔmdït. History de në, ka ke nï ca döŋ wei, cie thaap ben ke juiir, kën thaap bɛ raan ke ben ke ja bɛ juiir. Ku Mayɔmdït wën ka ke lɔ de political school, të cɔl Dinki, Ethiopia. Kën ye rɔn man. Yï late Deŋ Acuɔl. Kɔc wïïk kɔ̈k. Agut bï jam lɔ yï thoke. Ben ke jai bɛ evaluated ke ya jël jäl ke brigadier. Athiɛɛi nɛn ye pïïr. Ku ban jam thïn ë man mïth, man cɔl Akol. Ku jël a Deŋ Mayɔm. Yïn Deŋ, liny nuka. Ku yïn man Deŋ. Mayɔm ë jäl ku yï wën baai. Ku kɔc cï döŋ ka ye luel ke ka baai riɔ̈ɔ̈k. Ku raan cï jäl ya jäl ke cïn këden cï juak. Ke jäl cin ke. Cin ke ke dït ke ye, ku cin ke ke cin ke jäl. Cin ke cï luak. Kën akɔɔr ba wok piɔ̈ɔ̈th riit. Kën ke cök de nu tëdöl. Kë cï jäl në piny nɔm në ye kööl ë paan Bor. Gɔl cuɛi kiir agut en pan nɔm thɔn. Au gɔl cuɛi kiir agut en jale. Acie këdu, ke yïn juɔr adöl. Acie këdu, ke yïn ye Kolnyaŋ. Ee kë baai ëbɛ̈n, acan wa tɔ̈ majlis shab. Acie ka gak ke ye ke lueel. Acie ka Kolnyaŋ ke ye ke lueel. Aa ka baai Bor. Ka bï baai cal tueŋ, baai lɔ tueŋ kën dhumla ke. Man yɛn pïïr bɛ̈n ë köölë. So an jam duɔ̈ɔ̈r wo piɔ̈ɔ̈th, ku pälkë Mayɔm, pälkë baai, bï baai dhiëëu cï man bï baai en cie kɔc guëër. Acïn de ye kɔc guëër ë yak piɛth ku kërac. Man kööl wɔ tënë rɛɛc nɔm, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th aya, cï wan mïth acï nyin jäl, ku cï kɔc bɛ̈n cï man cï kɔc bɛ̈n. So an jam kɔc Kolnyaŋ, ku buk mai ke guan, atɔ̈ në week, yïn paan Mayɔmdït. Ku kamaan ke Mayɔmdït, man kamaan cï bɛ̈n nërken ku raan ëbɛ̈n, ayuk ke leec, ku ayuk ke welcome rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Chairman of Bor Community, representative, maktam, Doctor Angok Gordon Kuol, en ka kɔɔr wɔ representative. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku bï kuɔl rötde, ku tɔ̈ tɔ̈ ke wek cieŋda, ku jɔkï muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë kaar ba luel kë, an, ye cuɛ̈ŋ ë lim ŋɔ̈ŋ ë nyɔk. Man thiɔ̈kë, an, ye MP, ku an, raan ë Kolnyaŋ. Ɛn, an, raan maktam na ŋöm kuɔl man jam ɛn tënë. Ku kë bä lueel, ee kë maktam aŋö, ku ke këdiɛ̈. Maktam aŋö, adhiau kën paan Mayɔm Ŋɔ̈ŋ, adhiau kën Kolnyaŋ. Alueel week, duɔ̈t we piɔ̈ɔ̈th Mayɔmdït ë lɔ looi. Ee kë maktam aŋö. Ke ye këdiɛ̈ kan ë Malith, an, ë mɛnhë Mayɔm. Jɔm ë raan dït, yes, ku acï dac thuɔɔu, la Khartoum 85, ku la bɛ̈n 2006. Në töŋ bɛ̈n Bor në 2006, pɛɛi 9, aye pɛɛi 10, ku wɔ nyin röl Mayɔmdït. Në ka Kolnyaŋ ye ke looi, kë cï tuɔl wakɔ̈u, kë cï tuɔl aköl në Kolnyaŋ, an, cä ɣɔn Mayɔmdït. Yen wäär, yen Mayɔmdït jal tääu piny, ku jɔl abun jɔl jam luɔi jal döŋ kë muhandisin, ku adöŋ ram nɔm ku kääc, ku jɔl Mayɔmdït jal luɔi piny. I feel ke ɣɛn nɔŋ kë ca lost. Jam jam adhiɔ̈ɔ̈k, ca yïn Mayɔmdït. Të cïn de bï lueel, cï luɔndiɛ̈ thök, yen alɔ, të yen piny nɔm la thïn. Yen Mayɔm Dɛny cï lɔ, të yen piny nɔm la thïn. Yï lɔ̈ŋ në paandu, ku yï lɔ̈ŋ në wɔɔk, ku lɔ̈ŋ yuk looi wäär wan yï, buk dhiɛl ku lɔ̈ŋ. Ke ke luɛl apiɔ̈u ke nɔn kääc jal Mayɔm dït wɛ̈ɛ̈t piny alë, wäär cïn jal döŋ piny sanduk yic. Kë kaar lueel yïn Deŋ Mayɔm, Mayɔm dït ë luɔnde looi ke thök, acï David acï lueel në King tueŋ, Muluk al-Awwal, chapter 2, verse 2. Alueel luɔndiɛ̈ thök, le Solomon, alueel luɔndiɛ̈ thök ëndiɛ̈. Alɔ, të yen piny nɔm la thïn. Aye raan kuën Bible ke le kueen kënë. Kings number 1, First Kings chapter 2, verse 2. Alɔ, të yen piny nɔm la thïn. Yen cɔl rɔt raan. Ë David ke yök Solomon ya, yen cɔl rɔt raan. Yen ke lëu ku buk lɛ̈k yïn Deŋ Mayɔm, luɔn Mayɔm dït ë thök, luɔn de thöl. Lɔŋ mɛnh cï Mayɔm dït bɛ waan ke dhiau, lɔŋ mɛnh cï Mayɔm dït bɛ waan ke kën thiik, lɔŋ nyan Mayɔm dït cï waan ke kën bɛ thiaak, luɔn de thöl. Yen yïn Deŋ Mayɔm cɔl rɔt raan. Paan yï tïŋ ke piɛth la diu, ee paan piɛth wëndït. Cïn wëndït piɔ̈u miɛt, piɔ̈u nhial, ka cï miɛth kɔcken. Ku aye wëndït yen cï rɔt dhuɔ̈r rɔt, rɔt nhiaar rɔt ter, ke paanë yen cieŋ la yär yär, yen cieŋ la gäny gäny. Wëndït yen ke nɔm de baai. Acï baai ciëŋ, cï baai lɔ lou. Akuc baai ciëŋ, cï pan la jäk jäk. Kë lɛ̈k yïn, ka ye mɛ̈th Mayɔm cï döŋ në piny nɔm, në ke nïn diäŋ ciɛ̈n kä, pan Mayɔm dït ë ka. Pan Mayɔm dït ë ka. Pan Mayɔm dït ë ka. Në Bɛ̈nydït ë leec. Shukran, Honorable. You are welcome. Acie MPs Jonglei State aca ke muɔ̈ɔ̈th, man ke police Mayomdit. Ku jɔl a wun de dol aca muɔ̈ɔ̈th, jɔl a Kolnyaŋ ëbɛ̈n, jɔl a bun tɔ̈ tënë, ku jɔl muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen aya cɔl prophet ëköölë. Cän ke cɔl raan, la raan ayïn dhiëŋ adhic, yen kɔc nïm pur adhic. Na ye pan Jiëŋ, ke raan tɔ̈ pan Jiëŋ akɔc nïm pur adhic, na ye pan Madina ke ŋuan. Raan pan Jiëŋ akɔc nïm pur kɔn dhiëth ye, ke ŋuan ayök mabruk, jɔl a wunden, wun dhiëthë. Ku yen ke cak pan Madina, köl cï meth dhiëth, ka luel mabruk, tɔŋ wun meth, ku jɔl a man meth. Köl rɔu pan Jiëŋ, köl rɛ̈k meth. Na ye köl cïn rɛ̈k ke ya raan thiëëk, jɔl lɛ̈k yïn ca raan dït, yïn cï lɔ raan dït de. Duɔ̈n bï bɛ̈n ka ke dhuɔ̈k ajiëëm, ka kuc ke dïm. Ku na ye pan Madina ke rɛ̈k aliu thïn. Na bï bɛ bɛ̈n pan Jiëŋ, ke köl gur raan wala köl cïn ɣööc woŋ, cïn ɣööc miɔɔrde wala köl gur en ba pur ke nïïm, bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛɛr, ku kɔc bï diɛɛr acan yen, ee kë piɛth acï looi ëköölë. Ku na ye pan Madina, ke köl thok meth school cïn jɔ thok ë jɔ nɔm, ka jɔ piɔ̈ɔ̈th miɛɛr, ku nïïm pur. Yen ke tɛ̈nde kënë ya. Köl dhïc tɔŋ raan pan Jiëŋ, ku köl ŋuan tɔŋ raan Madina, ke ya köl thou, ke ya köl thiik. Yen aca raan jɔ thiik, ke ka jɔ lɔ mabruk, ka pur nïïm ëlä buk thïn de bï looi. Ku lek kën mabruk jɔ thiik. Köl yen ee thöŋ ëbɛ̈n ee köl thou. Na ye köl cï kɔc yɔ̈k, cïn raan jäl, jël nyin ke raan thiik, wala ye raan dït, wala ye raan cï dhiɔp cïman Mayomdit. Ku ka pur ke nïïm. Ku na ye raan dït cï dhiɔp cïman Mayomdit, ke ka ye mïth ken cï ke dhil jal apande, jɔ yɔ̈k mabruk, wën duɔ̈n ë nyiɛc cieŋ. Yen ë dhaman acï looi apiɛth. Ku na kɔc jam nhial, ku la Mayomdit ë jäk ke cïn ater, acïn mïth kën raan. Ee kë cït kënë aya gam yadä. Adë ku Mayomdit, dhaman cï wɔ cï ŋic state tën wën yen, ke tɔ̈ ke ye MP. Ku jɔl a kɔc dït kɔ̈k tɔ̈, kɔc dït kɔc jäl cïman yï Philip Thɔn. Ku jɔl a kɔc ŋoot ke tɔ̈ cïman ë Makëdït, ku jɔl a kɔc kɔ̈k ye röth thii ke cök. Ke cieŋden apiɛth arëët piny. Acï macakël tɔ̈ në kamden, ku acï macakël tɔ̈ kën kɔc juëc. Mayomdit akën siasa, ke looi röt pan Junub ë dhaman akën ke nyaai. Ayuku tïŋ na de ke siasa looi röt ë dhaman. Acï siasa acï ke wël tɛ̈da acï ke riɔ̈ɔ̈k. Acï siasa juëc acï ke riɔ̈ɔ̈k. Ee yen, an cï acï ke jal cak muɔ̈th, Ë kɔc kanitha, aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ruɛ̈i ke Mayɔmdït kedhie, ku kɔc ke Kolnyaŋ, ku kɔc ke Gak. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Rin cie ka kan de cak ke piŋ, ɣɛn ka cɔl Pancol Madït, de Kaidït. Ɣɛn ka muk SPLM, Bor County. Mayɔmdït, ee member SPLM. Ku kur piŋ moc, ee kur piŋ SPLM. Ɣet wäär yen jiël en ajiël ke raan SPLM. Ɣet man tɔ̈u en piny, adhiac ke raan SPLM. So, ɣɛn mɛnh baai tënë, ɣɛn mɛnh Gak. Wën cï bï jam ke yan mɛnh Gak. Ɣɛn bï jam, ku kur piŋ cï Bor yen ɛn. Kë ba lueel ke, ee ye MPs kedhie, SPLM ke supervisor den. Ku na SPLM ye supervisor MPs, ye MPs cït kënë cï rɔt looi, cï riääk bɛ̈n, SPLM anɔŋ hak bï jam. Man de yen Marial lɔ tïtï. SPLM aliu wërë ŋɔk ayic. Liu thïn acï tɔ. Wɔ thii ye opposition yen e loi paper, ka ye opposition yen e thiëk Mayɔm. Yen SPLM liu, that question acï thii. So du guɔ̈p gäi yen ala, le yïn e piŋ. Because since 1985, yen ke yen Mayɔm, yen member de SPLM. Ka piɛth ne cï ke looi kedhie, aa looi ke raan SPLM. Cïn të looi ke thïn, ka ye lueel a Christian ku cï thou, ka cï Mathalem thiɔ̈k. Ku Mathalem ku cï thou, ka cï Christian thiɔ̈k. Cï tɔ̈ ya na kɔŋ Nhialic. Tɔ̈ ya. So Mayɔm, ku luaar ya lɔ ba rɔt dhiɛɛl bei. Ɣɛn ë cï lɔ wär Malɛŋ Mayɔm, Malɛŋ ka muk Kolnyaŋ Payam. Kë yuk diëëc ku luaar ë raanda. Wɔ thok wën ke apïn ya rɛ̈ɛ̈r kën Mayɔm. Ë wɛ̈ɛ̈r kënë, wɛ̈ɛ̈r rou ba lueel. Wek kɔc Mayɔm adhia. Wɛ̈ɛ̈r yï Deŋ Mayɔm. Mayɔm dït akën ku yum ëlen ku wɔ ye kɔc Kolnyaŋ, yuk kɔc Gak. Akën ku ɣor guɔ̈p kurthï ke. Ee yï ɣɛn Pancol, 2010, ɣɛn ke luel kurthï wɔ Mayɔm. Ku mënë lööm Mayɔm en, akënë ɣor guɔ̈p. Cïn raan cie lur nɔŋ Mayɔm. Bï luel ake dhiɔp, or bï luel ake yiënde. Wël yï Mayɔm ke lueel, apiɛth wɔ yïth. Especially wɔ kɔc Gak. Ku luaar cïn MPs cïn ke thiëër nyɔl piny, yï Makër, Makër thiëër dɛn, ke yï thiëër nyɔl piny wäär. Ku kë cɔl thiëër nyɔl piny, ee ɣɔɔr guɔ̈p. Acie nɔŋ kë cï wuɔ̈ɔ̈c Makër. Wël në lueel wäär aliɛɛr tënë, yen ke wɛ̈t nɔŋ kɔc baai tënë. Rapa ke yic ciɛl, rɛɛu cï ɣeer, ku rɛɛu ke com ke, ku rɛɛu kɔ̈k dhiɛc piny ke bï ciëc. Aka yen kurthï ke ye lëën ke tɔ̈ raan cin. Acie jɛ jëk. Ku ka kën ku looi, we mïth Mayɔm ba piŋ. Especially ɣɛn Pancol akɛn tääu. Acan keek, na nyuc akuma, ka ye nyuɔɔc. Ku bï wun ë Pancol gɔ̈ɔ̈r yïn kɔ̈k, ka gäär ke ku laar ke. Akɛn tääu ba looi. So, raan ë naŋ ater, ee raan cï ɣöör guɔ̈p, Mayɔm akën ɣöör guɔ̈p cï naŋ ater. Ka wäär cï Makër ɣöör guɔ̈p, acï Makër ke nhiaar ëmën. Acï ke nhiaar, cän na Makër ɣöör guɔ̈p cï bɛ̈n, ë ɣöör guɔ̈p wäär, kën alir malɛr kuɔr guɔ̈p. Acä ke piŋ wäär cïn ke ɣöör guɔ̈p. Ku Mayɔm döŋ ëtök, Mayɔm akën ɣöör guɔ̈p. Ɣɛn bï bɛ̈n. Ɣöör kë kën raan ɣöör guɔ̈p, bɛ̈n nïn 17. An cï Mayɔmdït cɔɔl, ku jɔl ë Pancol ba, ku abɛ̈n nɔŋ en, an ku jɔl arëët tai tai. Go bɛ̈n bï ku lueel mabruk, ku alueel aye yöŋ ë cä looi, go lueel mabruk. Jɔl ë ɣɛn, ɣɛn Mayɔm, ë ya lueel bä ɣöör guɔ̈p. Alɔ guan kën ɣöör guɔ̈p. Jɔl ë kurthï ŋɔɔr, ë kurthï tek ë jari. Jɔl ë Nhialic abï tɔ̈ ke yic, jɔl ajuɛɛr abï kööl, yï rëër rëër kek, jɔl ayɔ̈k lë. Alueel, yïn acie wulën, alueel yïn wën awa. Alueel yïn wën awa, alueel Madiŋ, alueel ku baba, alueel kek aa thiɔ̈k. Ku ke yïde, ɛn, Ɣɛn ke teem Madiŋ. Raan teem Wëndït ku jɔl abï thok ɣer ke be yen. Wɛ̈t thiɔ̈k ɣɛn wän Deŋ Mayɔm. Wɛ̈tden aca bï gam. So kë lɛ̈k week, Mayɔm, riɛŋ bï rɔt looi ë cï nyic, ë kɔc juëc bï ya lɛ̈k. Ë kɔc juëc bï ya cɔɔl, ku ye raan dhuɔ̈k cukran ye ŋɛk leec. So ɣɛn, ɣɛn mïth thiɔ̈k cän ɣɛn cï leec. Ca piŋ wɛ̈tdiɛ̈n. So, wɔ bï jam, köölë wɔ bï käpiɛth kɔ̈k abuk ke lueel. Wek pan Bor, wek pan ë Jɔŋlei cï bɛ̈n ëköölë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Kolnyaŋ. Abun, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Rinkiɛ̈. An cɔl Dorcas Ayuen Garaŋ Aliɛɛr, an mɛnh Kolnyaŋ. Ku an ke deputy mayor, Jonglei State. Kë tueŋ ba kɔn leec ë Nyanthith, Nyanthith. Yïn ca leec arëët. Kë cï la bɛ̈n ë national, la yïn cï bɛ̈n wën mɛnhdu, mɛnhdu aca tïŋ ciëën ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn ca leec. Cän yïn ye kë looi baai tënë, wala ye kë looi ënɔ, ku yïn cie liu, yïn tɔ̈ kenë wɔɔk. Kënë acan leec. Man, thank you. Nyan Acäŋ Nhial Majik. MPs, protocol atɔ̈ tëde, wek ca ke muɔ̈th wedhie. Wänkuɔn, tɔ̈ wek ke thïn. Kɔc dït Bor, ku jɔl aa kɔc ke Jɔŋlei ëbɛ̈n, wek ca muɔ̈th wedhie, wänkuɔn tɔ̈ wek ke thïn. Në bï an mɛnh Kolnyaŋ, bï a path Kolnyaŋ ke kaar ba lueel. Kënë na ye thuɔɔu yen tɔ̈ thïn we panda, ke we duɔ̈nku thiatha, duɔ̈nku ke jur thïn. Cän kɛn jam thiatha cï jur thïn. Uncle Mayɔm ë panda cï cieŋ. Ë mïth ka cï ke dhiith, ku jɔl a mïth ke mïthke, ë panda cï cieŋ. Na cï cieŋ apiɛth, ke ka cä kɔɔr bï naŋ raan bï jäl ke cï piɔ̈u riääk alɛ, ku lueel an, cï la riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, Kolnyaŋ cï ɣɔn anɔŋ cä la maan. Wek thiathiin, duɔ̈nku we yöör, duɔ̈nku we yöör kɛ̈i, ku duɔ̈nku we yöör ŋuëët. Ɣɛn ke kaar ba lɛ̈k week, wek kɔc bï döŋ alë bï lɔ̈k jam acök. Wek ca ke lɔ̈ŋ. Kënë ë thuɔɔu ka tɛ̈ thïn. Man yen thuɔɔu, nyiɛɛiku ka ke thiathiin, ka kuɔn ya ka ke thiatha, buk ke la lueel alë ɣɔn kuɔn ke thiatha. Ku buku jiɛɛmku, aye lueel atiëm bï yïn ka yïn nyuc. So, kënë kë ca lɔ̈ŋ nɔm week, wek thiathiin. So, yïn raan nɔŋ kë ca maan, kan ye mɛnh Kolnyaŋ alueel malec. Wän ëtënë, dun leer biic ku ba la lueel an, cï la riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u Kolnyaŋ. Wek panda, kënë ee rɛɛc, na ye rɛɛc ka cïn këdï bï lueel. Ai mïthke, kek abä ke ya tïŋ. Cä lɔ manɔŋ ke bï mïth cï ŋuɛ̈ɛ̈n alɔ ka thiike. Ke kë cɔl ke thei ameth, aye luel ë raan aye wëët adhiɔp en, yak e luiik, ku yak e tïŋ. Na niŋ kë yak e tïŋ ke dak, ke yak e jɔ keek. Yen ke kë lë ba lueel. Wek paan Kolnyaŋ, wäär ayuk nyic wɔ kɔc cï ke thiaak ɣɔn kɔ̈k. Na niŋ kë len ë buɔɔr mat tïtï, ke kë le lueel alë. Ka nyicku na de ke Kolnyaŋ anɔŋ thonken tɔ̈ thïn. Thon töŋ ke ŋic lec dhöötë, wek thon cï döŋ, duɛɛr wek piɔ̈u bäny nyinde ba löökic. Wäär ee këde ye looi määth, ana kɔ̈r wël cï kɔ̈r ee këde bɛ̈ɛ̈r määth, ku woi nyin. So wek thon ke Kolnyaŋ cï döŋ, lɔ̈k nyin ë jɔ piɛth, duɛɛr wek piɔ̈u, ku ba käŋ aa looi määth, cï man uncle. Shukran. State MPs. Raan wën ŋäär jam ë Honorable Bakir Chol Adol. Thomas Matt. Ëmɛn Matt. Thomas Matt, yïn ca muɔ̈th wën barlaman ku kedhie kulu. Kɔc Nhialic, muk löŋ Nhialic cök, mafrud bä we ŋɔ̈ɔ̈r ya, because we muk wɛ̈r rït tör. Kɔc dït ke baai Bor, muwazafin, kedhie kulu. Bäny ke wut Adol, diäär, ku mïth, ku family de Mayɔm de Ŋɔŋ Juɔk. Ke an, ë duɔ̈r cɔɔl yïn raan diɛ̈n në kɔc duɔ̈r ŋadï, Palak thiindiɛ̈n Maketh. Yɛn jam Palak thiindiɛ̈n Mayɔm Ŋɔŋ, Ŋɔŋ Jɔɔk. Ee lueel nhiëk ke Mayɔm Jɔɔk, Jɔɔk buk wei. Ku Jɔɔk, të bï yen thïn, ku guan të bï yen thïn, nɔm ba kat jɔl aguɛl. Aya lueel ke nɛɛr den kedhie kulu. Acie aluɛɛl ëtök, nɔm jɔ lɛ̈i ya, paan thiɔ̈k, nɔm thiɔ̈k amaan, ku duɔ̈n amaan akɔc ke. I am proud of them. Kɔc cä ke dhiëth ke, nɔm piɛth cï kuɔny baai. Këdiɛ̈ këde, Ezra Mayɔm Ŋɔŋ, acie wäär India. Lakin aca dööt të luɔi. Nɛn ë luel ke lui tënë, wa thok tënë tɔ̈ ke raan ë jaath ë buthta yic. Ku ë lueel adupiööc, ku jɔku rɔm wɔ ye luɔi. Wok wɔ cïn yöö thiɛth yic. Mayɔm Ŋɔŋ ee raan ë wun Abel, ku ya raan ë wun ë Deŋ Nhial. Na lɔ aa ke kääc wɔ Majiëŋ, ke tul ke ye raan Abel, ke wä liu cök. Wala Mayɔm ë wa yöŋ ya, ku rɛ̈n cï raan du, wala ke piɛth ë diu. Na lɔ cän Israel bɛ̈n, ku lok Juba, ku le baai tekic. Ke Mayɔm acä baai yök ke tɔ̈ buŋdiɛ̈, cï ya tɛ̈n ke raan diɛ̈n ë tiaar cï raan guɔ nyaai. Wɔ cath ya. Na wään lɔ bɛ̈n ke wɔ ye kɔ̈k ke akuma lɔ bɛ̈n barlamani. Guɔ ba cuɔt. Guɔ thɔn nyuɔɔk jɔ̈ɔ̈ny, thɔn nyuɔɔk kacï. Cä Mayɔm jɔ lɔ ke lɔ. Man wäär yen bɛ̈ny ɛn ke lueel ë, ë tïïr bäny ke thɔn. Ake cï lɔ cï naŋ riɛnde wäär. Yeŋa ku jiël kën, cie kë piɛth na. Mayɔm Ŋɔŋ. Ee Nhialic de cï bï nyaai ëköölë. Ku alɛɛc cï nyan col döŋ. Man ë mïthke, alɛɛc rac, col döŋ kɔc dhiëth kɔc thiëk rac. Man ye ku bɛ̈i, yï Deŋ kedhie kulu, tïŋ ë nyin tït Mayɔm tëwën. Mayɔm ë bɛ̈ɛ̈i thukul Rumbek, ye kë thou. Go Nhialic kony, ke nɔŋ low blood pressure. Na bɛ̈n ku tɔ̈ Magdala, ke bɛ̈n akë thou. Go man mïth ke go jɔt den ke yic, den ku go pïïr. Ku ɣɔn kɔ̈k kɔn en bɛ̈n ke liu, aya kony dït ke ye kony. Ku Nhialic den kën ë taak ke cäär, aya lɛɛc, Mayɔm Ŋɔŋ ku cïn Nhialic laar ëköölë. Ka dɛɛr ke cï kuet, ke nɔŋ kɔ̈kkë, ke kɔ̈th thiikë, adöŋ nyin Mayɔm yic, Mayɔm apïïr, akën thou. Man ë ku ye ɣɛn ke ya lueel ë la, la, anɛn cï dhiau, cï ke cïn ŋath, an ŋath Nhialic, ku an ŋath ë mïth kek, an ku piɛth bï luɔi. Këdiɛ̈ këde, Mayɔm dït, ee nyiɛc thou, because raan ë thou ke dhiu guɔ̈u ë kërac. Mayɔm Ŋɔŋ acï ke cï luath piny raan. Very honest. Mayɔm Ŋɔŋ acïn guɔ̈u dhur. De pek yiic. Na cï yiic bɛ̈n, cï man nhial lueel në ke raan wun Abel ë ɣer makër yïn ëmën. Cïn kërac ye lueel. Cä lë bä tïŋ, ku acä lë bä man. Man anhiaar arëët wäär thou ënë, cä yɔ̈ɔ̈k arëët makër man. Këdiɛ̈ këde, ke wɛi kɔc, ku yuk ɣɛn peace. Ë Nhialic ke bɛ̈n, Nhialic ke dek kɔc. Ku ke bɛ̈n. Kɔc masajinin, kɔc dït bï lɔ, wek ca jɔl. Ku na ye ɣɛn ke ya jɔt, ku jam dhuk aca kuöc lueel, ku lɔ thou thɔn nyɔɔk, wala kɔn wäär kɔn nyin thɔn thɔn ë thou yɔ̈k ë luɛɛl. Ë ke jɔk Mayɔm ënë, Mayɔm acïn raan cä ŋic ë kɔn nyan ke thöthë, aliu. Kɔn nyan cï thok diɛɛr diu, thou Mayɔm, Mayɔm Nhialic de ka cie lar, ku acie kɔn nyan wën tim, acï kɔn nyan nhial bï liu. I'm happy. Yen wek, ku thïn de jai yen ke wek kɔc. Rap ku cïn ke kuöc looi apiɛth, ke rap. Ayek ke kuöc ke ku looi ke bï bɛ̈n ë dukan lɛ lek tääu tiɔp jalɛ. Ke raan jɔl ë wɔ, abaar man ye bɛ̈n nou. Ku thuk man ye bɛ̈n nou. Go raan lueel, ke kucku wala ka nyiɛɛi ɛn. Ee kë tuɔ̈l ke raan kën koor nyaai thar ke kën ëbɛ̈n. Aye raan nɔŋ ë koor, ke tuɔ̈l ke abaar, ke tuɔ̈l ke tuɔ̈l. Kënë na cä ye wuɔ̈c ë baai, ke wek kärkë koor alɛ ba bɛ lɛ̈k ba piŋ. Ye bɛ̈n nɔ̈k ke cɔl thok ba lɛ̈k ka. Këdiɛ̈kë, ë thuɔ̈ɔ̈në, ku ye ɣɛn, ke wɔ proud, ku pan Adöl ë cieŋ. Adöl man ë dac thou daar të wën yak Adöl ë yak të wën Adöl, ku ka muk piɔ̈u. Këden ye lueel tïŋ rin piɔ̈u atɔ̈. Yen ya Adöl muk piɔ̈u, la jɔl, jɔl jɔɔny, wa du dhiau. Du Mayɔm Dhiu, aa raan cï Mayɔm ake kuc ke looi. Ye Mayɔm Dhiu kɔ̈k ke du. Yï ku wɛ̈ndït nhial atɔ̈ tɛ̈n, atɔ̈ abï Mayɔm mɔ̈th nhial ku ka Mayɔm tɔ̈ piny. An, jam ɛn cï bï ɣet tëmec. Wek ca juëc ku ka ye lueel ëlë, abï wɔ nɔɔr bï raan ë cie yic, kën man, I'm sorry, ne, wɛ̈t ye gɛ̈m ka. Baba, ca leec. Yen akëdï dït, cök röt, ai, cie kɔc dït yï ke muk. Acan ke ka dictionary, wek ka dictionary, arac ba yï wek. Raan bï bɛ̈n, Honorable Buɔl Lual. Athiɛɛi Nhialic pïïr. This occasion, yen kanitha kan muɔ̈th, ka ye kɔɔr ke wei, ye raan na cï jäl piny nɔm, ke dhuk de wei, wek ca ke muɔ̈th. Akuma, represented by two branches, the executive and the legislature, wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek baai, ŋɛɛn, kɔc ke gäk ke köölë, ka döl bɛ supa. Në dhïn duɔ̈n, wɔ cï bɛ̈n wɔ baai, wɔ yok ke muɔ̈ɔ̈th wulë, ku mɔ̈k ke dam ke röth, mɔ̈k ke röth Mayɔm ë këde looi. Ë ke Mayɔm ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Acï, ë raan yï piɔ̈ɔ̈c ë köölë ke liu, man adï ke piath acï raan ëbɛ̈n piŋ. Ana tɔ̈ wei yï man ka lueel ɣook, cïn ye baai, ye kɔc nyic apiɛth, ke yïn kën rɛc yï ca lueel. Anɔŋ kë cï döŋ wei nhial, ka cï raan dɛ̈ bï lueel wël, ke jal lueel. Mayɔmdït, ka ken cï ke gɔ̈ɔ̈r kedhie, aye. Lakin anɔŋ wäär tɔ̈ wɔ tɔŋ, anɔŋ të cïn ë wɔ juiir, ke wɔ ye special cadre. Tɔ̈ Mayɔm ke thïn ku tɔ̈ ɛn ke thïn. Acïn ë wɔ yen ë special training të cɔl Ithoke. Ë looi aya, ayï raan jam, na kɔn bä Mayɔm, bä Mayɔm nyic, ke ka cï system rɔt mat thïn, ku lui recognize. Ë gɔl alë, okay, aba thɔ̈ŋ cï këdiɛ̈n tɔ̈ ke aa ke aa yök ë tɔ̈ ke ye. Ë gɔl alë, ya honorable, ee këdiɛ̈ athöŋ ke këde, Honorable Buɔl Lual, ayeku honored for quality leadership and patriotic services, period. Ë kɛ̈c guël. Cï cieŋda yen a. En ke Mayɔm kënë ya. Aluɛl alë. So, acïn kë lëu wɔ yen. Ee kë bɛ̈n. Lakin, ku wɔ kɔc pïïr, yoku kë bï döŋ yoku looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yoku kë bï döŋ yoku looi yen ka dït. Ee kën ye luɛɛl, alɔ kɛn Buɔl Lual, en aa le ku ya cɔl ë honorable. Ke raan ë jɔl yiëc lë anda, ka luɛl is not all from outside. Ana kɔn na de ke cï ke tïŋ, cie an gɛ̈ɛ̈u ayiɛ̈n lë wala cie. Ai, ke kɔ̈k ka tɔ̈, ka yï cɔl honorable. Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë honorable. Alɔ ka cïn professor man ë thok nhial, atɔ̈ piny bäär. Wek kɔc ke Mayɔm, mïth cï ke dhiëth, aluɛl alë, Mayɔm ë we challenge. Cï man cï we piŋ kɔc kök kedhie. Ë challenge në week, acan abï raan ë ya lueel, an, mi ciëër baba, or an, mi ciëër kuaar kuaar, tɔ̈ kën we wec cieŋ. Ë wɛ̈ɛ̈t duɔ̈ɔ̈n kënë, wek, ya looi ba ciëër Mayɔm. Ana wɛ̈ɛ̈t ŋɛɛr ë kɔc röt de wek panda. Wek Bor. Ana raan ë thiëc an, ë kööl wäär, 2017. Thiatha ë ŋɛ̈i wɔ dhööŋ, ke ye wok wɔ ŋɛ̈i lɔ thïn ya. Raan athic ɛn ë muɔny Mɔrou, ɛn abɛ̈n Munduri, ku akäŋ nɔm ku lueel Buɔl. Ee yïn tɔ̈ nɔ, ë tɔ̈ wɔɔr, ë cïn wɔ juiir wɔ tɔ̈ jama, ku jɔku thök abun ë thɛny de looi, so anyic ɛn. Go lueel ë kë cï riääk ë tɔ̈ Bɔɔr, cï Bɔɔr piŋ, guɔ lueel ayeŋö? Go lueel, yeŋö ye ka jäl yen ë, acä bï yɔ̈ɔ̈k ɛn cieŋ an thar. So, kɔc wɔ nyic ke, ye we Bɔɔr diëŋkä. Ya ku looi, ke wɔ ye kë nyic raan dɛ nɔŋ wɔɔkë. Ai, yeku jɔt kɔ̈u, ku ya tɔ̈ ke tɔ̈ ya, ciɛɛŋ Nhialic pïïr. Bän Mayɔm. Yï tiŋ dït de nhial, ë cïn ŋö? Ë wek aa ke cï jɔŋ Mayɔm, wek aa ke cï cien. Bɛ̈ɛ̈r nyuc, ku lueel wɛ̈tdun wäär ye Mayɔm lɛ̈k wɔ, wɔ kɔc jam ëköölë, lɛ̈k ke diäär ber ke cieŋdun ke bï ke bɛ̈n, bï bɛ ciëën man wäär tɔ̈ wën Mayɔm, athiɛɛi Nhialic, ku jɔ wɛ̈tdiɛ̈ thïn. Baai, ë piath na raan töŋ wën tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wäär yen ë cïn guɔ̈p Mayɔmdït, cïn lueel a mamada Akon Col Döŋ abï tiit, ku lueel ka bï la UNMISS. Raan cï facilitation bï looi raan cɔl Mamir Aguto. Mamir Aguto ee jiran Mayɔmdït, ku raan nɔŋ rëër yen Mayɔmdït. Yen aban program duɔ̈r looi määr kë duɔ̈r yɔ̈ɔ̈k, yen ka ba cɔɔl ëbɛ̈n, ku na ŋuɛ̈ɛ̈r de yen lueel ke wɛ̈t yen duɔ̈r piɔ̈u, man, Mamir Aguto uncle, yïn ca welcome. Wɛ̈t ë Nhialic yïn ca muɔ̈ɔ̈th. MPs, ke dhiau cä ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc ke baai cï bɛ̈n ɛn. Ɛn nhiaar ë thiëc jam ë thaar, because protocol cu tëë wën thɛɛr. Na cu the MPs, ka cïn a need for other people. Ɛn ë tɔ̈ ke rou, ɛn cie neighbor, ku ɛn cie raan dït abac, ɛn mɛɛn Mayɔm. Akon manë, ë nyan kënë manë. Ku akon en ke muk ɛn, kɛn mɛn piŋ koor. So ɛn cie raan ë family, ku ɛn cie raan dït ë tom kony, ë raan dït cï puɔ̈u aya. Kënë ke kar, kë rou yen ë kar jäl ŋɛ̈ɛ̈t tääu. Ë cɔl en ë thuɔɔu, ayï Nhialic aye tɔ̈u, ku yïn köölde. Ɣɔn moi Madiŋic, 1965, ë Mayɔm ke gɔl ye. Pan akën tɔ̈ këtënë. Ku kɔc kɔ̈k ë high school ë thaai, ake rɛ̈ɛ̈r, ke yen cï jäl ya South Sudan Hotel, man ë yen ke diël ɛn mufatish. Na ye kɔc cï ke dhäŋ piŋ ke moi ke yiic, bï kɔc thii aye ŋö, ke luel ka jɔ̈ɔ̈k ka moc keek, ake cie jɔ̈ɔ̈k ake Mayɔm ake moc cök akën bï thok. Mayɔm, ë la nyic ɣɔn ben akon ben ë la thiaak, 1967. Ku Mayɔm ŋɔ̈ɔ̈ŋ, wun akon ë nyic ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë Jɔ̈ɔ̈k. Na ɣɔn dhäŋ akon dhɛ̈ŋ nyankënë, ku dhäŋ Mayɔm dhɛ̈ŋ manë, go lë, cakë lɔ, ka mïth ke köölë. Ku adhiac wɔ mïth ke köölë ya, ku adhiac wɔ wac ka juëc kuɔ. So na cï Mayɔm cï jal në ëköölë, ë lɔ rökï Anyanya One, ë ba lɔ rökï wäär ë SPLA, SPLM, ku acï Nhialic muk, ë luui ë mïth ka bï ke thiëëk kedhie, ë luui ë cä bï baai bï luöi ëbɛ̈n, ku jiëën ë ëköölë, ku wɔ lec Nhialic, ku du Nhialic bɛ röt yen nɔm, ë lɔ ku cuk bɛ dööt. Kënë ke ka bä tääu, kënë diäk ka bä lueel, ee yïn, yïn Mayi, yïn Deŋ. Cï Malith Maŋuak cï nhial lueel. Na yï dït cï manë, ke wäär Mayɔm ë tɔ̈, ku ke yïn ŋɛk ŋɔ̈ɔ̈th, ku ke yïn käŋ aa ke yï ke gäi. Ɛn ë wën ë muɔl ɛn, ka cï lek ɛn, wɛn ka dït yïn. Ka wäär yï ke gäi, dun ke ber gäi. Lɔ̈ŋ tëdu. Yen ë Deŋ kënë, acie yen ë kaai akon, ku acie yen ë kaai Mayɔm. Ë Deŋ ë yuk jɔt tuut tiɔɔr. Akon ë kaai nya. Nya ë röt jääk. Ku ke cï jiël ke koor arëët, acï jiël ke ye raan wën cie thɔt, ee jiël ke cï ya thɔt, ee raan. So Mayɔm, ë la mïth ke bɛ̈ɛ̈r kën Akon. Acï Nhialic ke cï bï yï kony, ku mɛnh tök ë nyaai, ku ke cï bï cuɔ̈ɔ̈r mïth ke dhorou cï kë piɛth na. Yïn Deŋ, jɔ lɔndu jɔ gɔl ë köölë. Ku wɛ̈t cɔk jɔ kën yï lɔ̈ɔ̈m, nɔn yï ku guɛ̈i kën ë cool, kɔ̈k ku cï nyïïr ya, jakï bɛ̈n, ku jɔ ke ŋɔɔr, yïn ka bï a raan dït bï baai bï a guɛɛr. Yen ke kek kaar ba lueel, ku ke cie thaŋ, I'm sorry. Ku cïn ɛn cɔɔl ë time, ku ke cie my time. Thank you so much. Honorable Awuol Diŋ, ë raan representing Duk County, and Kakamega, the State Parliament, led by Honorable Thomas Tut, Acting Speaker, the National MP, Mama Nyong'o, ku jɔl a kɔc ke Bor County, kɔc ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc ke Gak Bum. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït. Ɣɛn ë cɔl Awuɔl Deŋ Awuɔl, ke ɣa rin ke kɔ̈k cï ke lueel. Ɣɛn ke MP lui Duk, representative parliament, Jonglei State Legislative Assembly. Kë kaar ba lueel, Honorable Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, acï rëër kenë wook ë parliament, ku cï wɛ̈ɛ̈n cök ë tɔ̈ɔ̈u, ke cïn raan cï teer kenë yen, ku ee MP tɔ̈ balaman, ku cï kööl. So kënë aa lɛɛc nɔŋ week, ku ye kɔc cï Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ dhiëëth, because Mayɔm acï tɔ̈u ëmën, aa wek aa cï tɔ̈u. Kënë aa lë bän Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë bä leec. Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ cï a raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku yen acï baai luɔi pan Junub, cï Bor County cï luɔi, cï Kolnyaŋ acï luɔi, acï Buma jël acï luɔi. Ayen acïn kë bɛ̈k diu nɔŋ Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku wek kɔc ke Bor County, yak kɔc ke Jonglei State. Däŋ bä lɛ̈k wek pan Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yen Mayɔm, kë yï Deŋ, Mayɔm akën thou stress. Mayɔm acï jäl, ke ye tuany cï en tuany, Mayɔm acï a raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ayen acïn raan nɔŋ gääk jäl cï Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ jäl. Kënë ade bä lueel ku luɛɛl ë riɛt ku rɔt puɔth, kɔc ke Duk County, aa kääc kenë week, ku adhiau kenë week jäl cï Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ cïn jäl. Ënë bä lɛ̈k week, baai abäk lɔ luɔ̈i ku wek kɔc cï Mayɔm ke waan. Mayɔm acï mïth waan, cï diäär waan, acï nyïïr acï ke waan. Na ye kë looi moc, ka bäk looi wɛ̈ɛ̈t. Na ye kë looi nyak, abï nyïïr looi. Na ye kë looi diäär, abï diäär abï kë looi. Ayen duökë Mayɔm bɛ dhiëëu. Jɔkë të cï Mayɔm waan, jɔkë ye juak thok bek, bɔ̈k ye lɛɛr tueŋ, ku ye kɔc ke kuan Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yak kɔc cï Jonglei State ëbɛ̈n. Wɛ̈t yen ade bä lueel, can cï kɔn cuɔl, ɣɛn cï bï jam arëët, ke ka ye wël wun bä ke lɛ̈k week. Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë raande, nɔŋ la döl tɔ̈ thuk wën ë akɔc. Yen ayok rëër thïn wën ë yen, cök bɛ̈n ë paan. Yen yen kënë ɣɛn, anɔŋ ka juëc cä ke piŋ nɔŋ Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ ke kuɔc keek, because ɣɛn ë meth ɣɛn koor. Mayɔm acï raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Ë kakë, adhiau ɣɛn ke puɔ̈u Mayɔm go jäl, ë kaar bï lɔ ke tɔ̈u, ago nyuɔ̈th thok cï tɔ̈u. Ku ye kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈u, anhiaar ku bäk lɔ ku tɔ̈u, ku ye yïn lɔ kënë. Nhialic ku wek ŋuɔ̈ɔ̈k wei, bäk wo nyuɔ̈th ka kënë ke tïŋ. Agut köölë, ë wɛ̈ɛ̈të, ënë bäk tɔ̈u wei. Cï ye dhï, kë cï bɛ̈n ë state parliament, acie party. Acie SPLM, acie IO, acie SAU, acie OPC. Yen ajäl kuc ba cuɔl ë can këde kɔc tënë karaba bï jäl ɣet të yen lɔ thok ajäl kuc. Amane MPs of Bor County, Honorable Nyanakei, yïn ca muɔ̈th, Lord Mayor, wut Adol ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc pan Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë cɔk kääc tënë ni cɔl Aliɛɛr, an cɔl Aliɛɛr Malɛr Apar. An mony Biɔ̈ŋ. Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë mɛ̈th kënë wundiɛ̈. Ku jɔl a raan cɔl Deŋ Kut. Kɔc Mayɔm, mïth ke nyiɛɛi ke tueŋ ë Yär ku jɔl a Deŋ. Mayɔm ë guɔ nyic mïth rɛ̈n, kam sabainat. Agut bï wɔ bɛ̈n Bor, wɔ ke bɔ̈ Bor 74. Mayɔm Na leŋ të cï wuur ye cï lɔ thïn, ke Mayɔm aya muthul panda. Yen ke caŋ Deŋ Kut ya, ɣɔn cï wɔ bɛ lɔ rëër acɔma. Ë rëër pan Madina, pan Madina acie rëër kuat, ë rëër raan cï wër ŋic, ku ë raan cï wër maath, yen ke rëër pan acie. Ba Mayɔm aye wudië, ku yen advice, ka nyiɛɛn mïthke, ku anyic kɔ̈k pande, ku akun anyiɛɛi, anyiɛɛi kedhie kulu. Ɣɛn mɛnh pan Mayɔm. Gut cï wäär yen tään tënë wäär, agut bä kɔc abä lɔ assembly, ku agut tɔ̈u wɔ assembly man, atɔ̈ këden ke yï Mayɔm. Cï raan de piny, yï Makër Col Adöl, ku jɔl aa kɔ̈k kɔ̈k. Kɔc dït aa kɔc piɔ̈ɔ̈th, kɔc dït kek aa yen ke tɔ̈. Na cï Mayɔm nyin jäl, wek paan Adöl, ke Mayɔm ee ye kër paan Bor, ku ye kër paan Junub. Ee dhil cï wek dhïït cïn ke ye raanduɔ̈n. Lakin ka ke looi keek, aa ka ke paan Bor, ke ka ke looi keek, ku ka ke paan Jɔŋlei, ku agut Junub ëbɛ̈n. Cï man wën cïn tarik de kueen ëbɛ̈n. Kë ka bä lueel kë, we mïth ke Mayɔm. Ɣɛn la köölde, cï Nhialic gäär. Lakin kööl yen cï Nhialic Mayɔm nyaai, ee kööl piɛth arëët. Cän acï raan cï run kë cï ke dïïr, ka cïn kë yï lueel piny nɔm. Ee we thiëëk wedhie acïn raan cï tɔ̈ pande. Gɔl wek, we wät, ku we nyïïr, acïn raan cï tɔ̈ pande. Ee lon de looi, kë cï döŋ wäär ee bä ke jäl amuk, cï man tɔ̈ akön tënë ee bä muk, cïn kë cï döŋ. Ku na lek wɛ̈c raan, ka bï ya lueel ë kënë acï lɔ del, ka Mayɔm bï jam määth. Kek aa cït ke cath röt kën akön, wëiken athöŋ, piɔ̈nden athöŋ, athöŋ tök. Kë ka bä lɛ̈k yï yïnde, Mayɔm ë tɔ̈ wäär ke muthul pande. Ku man kööl cïn nyin jäl, yïn ke döŋ dïric paan Mayɔm ŋɔ̈ŋ, yïn ke raan dït. Ku guɛ̈i yïn ka nyic ka baai wäär. Ku guɛ̈i manë, yïn ka nyic ka baai. Agut tɔ̈ thiëëk yïn, ee ku guɛ̈i ka yïn thiëëk, ku ye ku mac deŋ athiëëk. Yïn ka bï deŋ ka thiëëk, yïn ku guɛ̈i, ɣɔn ë Maŋgalatoria. Caŋ ku guɛ̈i ka tɔ̈ ke Mayɔm. Ku man cï Mayɔm jäl, ke ŋɛk ee tɔ̈ nyinde. Na le kë bï ku guɛ̈i lɔ ka looi, ka bï ya looi ke nyic, ka bï ya looi ke ca piŋ. Kënë ke ka bä lɛ̈k yï. Yïn akön yï dut piɔ̈u. Mayɔm acä muk. Acïn röör. Ye daraja Mayɔm. Ke cïn tiŋ piɛth muk ke. Ke ya tiŋ yen ke yï cä le ye daraja. Ku na cïn tiŋ muk yïn, yï ye daraja yï döt. Ke raan rɔc thou. Kënë yen ke ke tɔ̈, ɣɛn lɛc la ŋic, bän yï leec. Fa jam diäk bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. I greet Honorable Acting Speaker, Main Honorable, Honorable Aciek, and all communities of Jonglei State, particularly Kolnyang community. About Honorable Ezra Mayom, I appreciate Kolnyang community and SPLM government. I have 20 years with him in parliament. He is honored by SPLM party and nominated by Kolnyang 2005 as a member of parliament, Jonglei State, and he is there. 2010, he is given a ticket to contest as a state member of parliament, and he did it. He is voted in by Kolnyang community. I appreciate you. Also, is revitalized in by the Revitalized Peace Agreement, he become member of parliament again. With his three term in parliament, with his three term in parliament, Ezra Mayom did not one day make inconvenience with his colleagues or wrong statement or negative things with his colleague in parliament. He's a humble man, he shown responsibility of all time. with his 20 years. I appreciate that behavior and I appreciate that community who trust such kind of human being. Now, I'm talking with the economic situation. So I'm disappointed with the way we are now, but you have done enough. You know, in 2011, 2012, في عمارات هنا في بور، إذا كان أنت في فوق عمارة تاني، في عمارات هسه جوا هناك، هذا بقى خلا، زول ما بيمشي فوقه. Why? It is because of war. We create the war, even if you think you are not there, your father is there, your politician is there, then we create it. When it happens, that is why we are in this hardship today. And the one who will correct this is the one who did it. That is, say in English, the garbage you brought home, it is you who will bring it out or will push it out. You know, you brought that garbage at home, you get it out. Now we are unable to solve, to go back where we start our government that time. Now it's capitalized by vultures. They don't want us to go back to our good time of that time. They are getting the best of our lose. They are getting the best, then they don't allow us to go there. We don't have a contribution to our humble MP, our best brother. We cannot contribute. Now if you go to Marol, to, how do you call, for checking of malaria and treatment, at least you have 300 to 400. Out of my own salary is 200 plus. Cannot treat a malaria here. And his colleague cannot contribute with this chemist. We will just talk. So this is the bad of war. If you advocate for war and you are intellectual, you don't know what you are doing. Because if you do it, and then you recreate the result of war. The Stone Age. It is like we are now in the Stone Age. Because if your kids, like this one, are taken by somebody, abducted, and adopted as his own children, how pain do you have as a father? Your daughter, your son is taken. He's alive. This is Stone Age. The weakness of institution. Because it is simple to be stopped, but people pay. I think I attend one of the workshop, Pakpale. They said we pay 60 million US dollars for this thing to stop. 60 million is finished. شهر 12. Okay, you pay 60 million. Did you talk to the government of South Sudan and Jonglei State government? This 60 million US dollars. What will we do to stop this abduction of kids? You can be given a solution. Even this whole gun can be buy with this money. Okay, even the cattle بتاع Dinka and cattle بتاع Nuer can be buy with this money and give to Murle. This thing can solve. But they didn't show. They show after the money is finished. Now, my last will be like, for us to solve the problem, for us to solve this problem, it is us, like I said it before. The next generation, the next generation will blame us. You know, sometimes you may think you are doing good, but when other people come later, they find that you are weak and you were unable to think, you were disturbed by a small thing that you didn't know how to handle it. I'm now almost finished. We will be blamed by those people, by that generation. for not being courageous enough to decide to stop the senseless actions or behaviors that cause us this useless suffering. We thought it is difficult to be solved, but it's difficult because our mind setting is not removable. This situation needs high civilized figures, high civilized figures and nationalists at the same time to think big and create vital strategies to exit us from this terrible trap. Thank you very much. All the honorable members of the states, other senior government officials of the states, if they are there, all leaderships of all churches from all denominations. And if you like, Jonglei, a family of late Honorable Madar Mayom Ngong, and all members of the community of Kolnyang, as well as members of the community of Bor County. In the first place, I'll be only give only few points, three or two. And before that, my name is Honorable Thomas Matt, a member of parliament representing Ayod County. And also in the parliament, I'm the chairperson of Parliamentary and Legal Affairs, of which I am part of the leadership of the assembly. But in the absence of the Speaker, Right Honorable Amera Tanya Lier, and her deputy, I got that chance to represent the assembly at this time. Another message from Right Honorable Speaker, he said that he is very sad and very sorry when she heard the passing on of the late Honorable Madar Mayom Ngong, that although she is not here, he is with you, mourning like you, although she is in you. Another message is from His Excellency, the Governor of the state. Also, she said that, let me convey his condolence message direct to the family of Honorable late Madar Mayom Ngong. That he feel like he is going to be here with us, but with other difficulties, he couldn't make it that way. These are the two messages from the leadership of Jonglei State. As well as this very important day is concerned, I will have only three messages. One, the appreciations to the leadership of the churches that always they come and encourage and give us the encouragement words to the family that has been affected by that situation at that particular time. So, on behalf of myself and also leadership of assembly, I would like to say that thank you very much for all you have done to us. When we come to our late Honorable Madar Mayom Ngong, I will not talk about how far and how best Honorable Mayom Ngong was and is. I've just known him recently when I joined them in the parliament, because I joined them recently 4 years ago here in Jonglei State. But at that very short time, I have known that Madar Mayom Ngong is a good person. And I know a good person in his family. One time, one day, you will have a very good person among the children. And the people of Jonglei State, of course, people of Bor County, Anyidi and Gak Boma will benefit from his family in the future. Another point to the family of the late, comrades and brothers, orphans are not somebody, are not people like you. Orphans are young ones, so you are not orphans. You are already mature enough that we take off from where your father has left, and then you continue with members of your community. That's what I can tell you. The old orphans, these are the young ones. The Mayom Junior that I saw him last time in the family, the very young one called Mayom. These are the better ones that we can encourage you to take care of them, so that they replace you in the future. And that is obvious, something known by everyone in this world. Another point that is going to be the last, you know, I'm very sad and I'm not happy when I've not seen the members of the executive, members of the government are not here. I wish they could have been with us together. But sorry for that, I've not seen anyone from the executives. And this last message that I have in mind, I was planning to tell them. Because if they are the executives that hold the resources of the government, we request, we are saying this continuous death of members of parliament caused by the absence of money. Because if we were to have resources in our pockets, one can go to Juba and go to Nairobi or anywhere where you can go and get students. But because of money, all members of parliament are now dying, one after another. That is very sad. A good number of members of parliament, number one, Honorable Philip Thonnyok, another Honorable Stephen Ogot, another Honorable Solomon Majak, another Honorable Martha Cholwa, another Honorable Musa Mayol Bol, another Honorable Peter Mabor Bol, and remain. Look at that very number, any number or more than that, they are all members of parliament. I know the reason. The reason is that they don't have money to go to Nairobi, they don't have money to go to Juba. Leave alone to go to Juba, even money for them to go to hospital here in Jonglei State. And look at that. And also, don't take me wrongly. I'm not saying why the executive are not dying. No, I'm not saying that. They are brothers and sisters and mothers. No reason at all for me to say that. But there's need to correct that way by providing little money for treatments, for checkup, for getting this paracetamol and all that. If they are there, fine. So that they are not there. But that is how message will go. That message will reach them. And we are going to meet them physically in their office. We are going to remind them. That become serious. Lastly, brothers and comrades who are here, death is obvious. The reason why I give a very big appreciation to the leadership of all churches is that always, all they used to do is to encourage, is to comfort, is to give us the encouragement so that we mourn together, and also we know death is obvious. So the family of the late Adol Mayom Ngong, we in the parliament, the colleagues of late Mayom Ngong, of which in the parliament, they are elders who are in his age and also that are younger, that he called his sons, that he used to call us his sons. We shall be with you in all means at all times. Services will continue to go to the family of late Adol Mayom Ngong. Because death, On the other, Mayom Ngong is a great loss to the people of Jonglei State, the people of Bor County, the family of the SPLM, and all their families. And for that, I will have nothing to say. Lastly, I will just only want us to be very ready. We have our honorable, a senior comrade, steering member of this community, and who was a senior government official who came from you, who took her time to come and share this with us. She's here. What I will do now is to invite her to come and give her a speech. And finally, she's going to close these funeral officials later. So welcome, Mama. Thank you. Ŋäär Bishop Manyɛ Dikë, wek cuk muɔ̈th, salatin kuɔn tɔ̈ ënë, ke bäny kuɔn ke baai, ke Bor County, diäär kuɔn, umahat kuɔn ke kanitha. Ke diäär cï guiir ënë, agut en diäär tɔ̈ mɛc, na kööl ë cï tënë, diäär ke Juɔ̈r Bor, aca ke leec ku aca muɔ̈th. Në dɔ̈ɔ̈r bï a tɔ̈ kenë week, because wɔ ka mïn ke paanë, mën döŋ yen ke tiam de Bor County. Mën döŋ yen ke riɛɛr mïthkuɔn cä ke dhiëth de röt thii, the youth, shabab. Mën döŋ yen ke riëëu bï nyïïrkuɔn riëëu ku bï ke thiaak mïth ke baai. Mën döŋ yen ka bï paandan cɔl atueŋ anyɛc kedhie diäär. Run ɣɔn bï wɔ bei ënë ku kuar ku yom, ku pur ku baai. Na wään le baai guëër, wa yen ke nïïm määr kɔ̈k ku acï kɔc gäm pïïr ke ku Nhialic anyic week. Yen ka cï Nuɛɛr ayen moc bï pɛ̈n ke cï näk ku ke ruai ku le rɔt bï miɔɔc ë cem, ku miɔɔc ë mac, ku miɔɔc ë tiim. Tiɛc Nhialic pïïr. The deputy speaker, the state of Jonglei, Honorable Matt, acting speaker, sorry. Thoŋ Laŋalith akuc ku wɛ̈tkë. And the honorable members, the State Assembly, muthakafin kuɔn cï bɛ̈n kedhie, mumathilin kuɔn, mïth akë kuɔn ke community du, ku tui, mïth akë kuɔn ka thɔ̈c, wek wec Juɔ̈r Gɔ̈k, kënë wek köölduön, wek tiɛmduön, Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ee wɔ luɔi ka juëc, ka juëc cï ke bï kueen, ku kë yɛn ë nyic, wɔ ke ye mïth tënë, ayï man ë Cuti kenë Deŋ, anyic ɛn ke wɔ ye mïth baai ënë. Diäär aake cï ke ŋuɛny ŋuɛny, ku ka kën kan cam ŋuɛny ŋuɛny, ye tiŋ kën kan piŋ röör ke ye lueel paande ke monyde. Ɣɛn anhiar Adöl, because Adöl atɔ̈ wai de thïn yär many nhial, ee tiŋ Deŋ aliu, many ya agut thɔn. Ku acï aŋic yɔŋ cï rɔt looi ye nïn ke pan agut thɔn. Ee cïn riɛɛr wɔ cï dhiau, Mïrïïr Mathɔn, ë la yuiik yai nɔm, ku dɔ̈ŋ mïth akɔcke, na miäk ke ber kë riɛɛr looi. Wun yen thiany thïn ŋɛn ë diäär, ku yen ë man wun, ke we cï piŋ cök luɔi ë thiäk looi wek ku thii tɔ̈ ba en. Na nɔŋ mɛnh ë dulum we duɔ̈ɔ̈r ɣaac, ke wël piɛth acït kɔn Mayɔm Ŋɔ̈ŋ ke bɛ̈ɛ̈i ëköölë, Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ ë tɔ̈ në buthka yic. Ɣɔn yen kɔc kueen kɔc ye mïth Bor kedhie, ke ye Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ, ë Bol Nhial Majik, ë Gäär Mayɛn, Gäär Jɔŋ Gäär, ë Makër Yolo, ë Mayɛn ë Bul, ë Elija Pancol Ciɛŋkɔ̈u, ku wën paandië Magɔn Yom, ku Pancol Ciɛŋkɔ̈u wën paandië ya, aa Biɔ̈ŋ ke rou ya. Ë kɔc kɔ̈k ke nyuc kek ke tɔ̈ buthka yic, ke ka ke mïth Bor ke tɔ̈ buthka yic. Anyic ke Madau, anyic ke Malakal, anyic ke Khartoum, anyic ke Juba, ku anyic ke Bor tënë. Ɣɔn bï baai riääk. Can ba piɛth Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ tïŋ. Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ë rajul malik. Ë rajul, acie mony kɔc, acie mony piɛlic. Ke kɔc bï aa cɔl tuk tuk, luel bäkë, ba ya riääk lɔ̈ŋ ke gïric kuɔn. Gïric aake ye ke tɔ̈u daktar. Ku thaman wɔ nyïïr ke thukul wɔ ke lui tijara maganda de thukar wɔ ke mualimin cï tek tek wɔ naŋ gïric wɔ cï bɛ̈i kɔc jat nhial. Ye wën ke ye thuɔɔk ke cuɔ wɔ cï bɛ̈i kɔc yiic ke wɔ kën thiaak. Ke abï cɔɔl ku lueel bäkë, yïn nɔŋ doctor du wäär ëtën, ke doctor löm wëuku. An, ke wëu cä bï lɔ löm ë busta yic. Wëu cï thöŋ kënë ɣɛn naŋ nin ɛn ku ŋïn wëu, ka diɛŋ nɔm të yen ke yök thïn ke wëukä. Ku wok ke tɔ̈, Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, thiɔ̈k kënë Bol Nhial, anhiaar röt mïth akɛckuɔ athiɔ̈k, raan thiɔ̈k aya Yun Deŋ Kuai, raan thiɔ̈k Makuën Deŋ Majuc, ë? Ë kɔ̈kkë, aa kɔc nyic ke yic tiɛɛt ye wëu wën mïth ke Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, bä lɔ gɔl no, paan cɔl Döŋ Acem. Ku ŋiɛckë nɔŋ kääŋ ye lueel ëlë, acän woi baai dït aa, an, piŋ biɔŋ. Ŋɛn ye ŋic ŋɔ̈ɔ̈k col, loi cï röök col döŋ. Wok ku acol loi cï röök col döŋ. Acie mony piɛlic, ë mony ënɔŋ ka cam. Ku nyïïr thiaak, nyïïr kɔ̈k aa tɔ biɔŋ aya, nyïïr ke col döŋ. Ayï paan cï nyan ë col döŋ lɔ thïn, acït Ezra de Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, man ë col, man ë deŋ, ku nyïïr, ku dhuɔ̈k kɔ̈k käŋ. Wek nyiɛɛi keek, cïn de baba duɔ̈n aba la tueŋ, lan ë wok wɛ̈ɛ̈t Mayɔm kek wec, kë cï we piith. We cï naŋ bɛ̈ny, raan bï lɔ tɔ ŋany ŋany bï tiŋde puɔ̈l. Ë paan cï cɔk gɔ̈ɔ̈r, ke dhiën ë cɔk, ke yai ciɛɛt. Ke jɔl lueel ayök ënɔɔk, ke yïn tiŋdu lɔ puɔ̈l. Aliu ke mɔ̈u, ku aliu ke wuur, ku aliu ke na dhöl. Adöl aya ke nhiaar, Gäräŋ ë Deŋ Bol, wäär Anyanya wan ë Bɔkal. Ë mony wai, nyan ë wac, da mɔ̈ɔ̈r Ajɔŋ Naai. Gäräŋ ë Deŋ Bol, athal ke Junub Thudan ë ku ca yiɛ̈n purtha, ca tääu rin buk ke yic ë cien, ke cien döŋ wei thïn. Wäthii ke ye döl, cie Juba ke raan ëbɛ̈n tɔŋ cath ke na ka ke Juba da kuan, ku kuan, ku wɔ ye grapas, ku wɔ we kuɔɔr, ku ŋa, ŋa, ŋa. Wek ke nyic kek nɔm acäŋ ë Deŋ Wei, nyic kek nɔm abï rɔt röök dɛɛt. Ku yen ke cïn juöör Bor ëbɛ̈n. Acä miëk wäär tɔ̈ mïth akɛckuɔn ke Twic East ku mïthkuɔn du. Kɔckuɔ aake tɔ̈ buŋ Malakal. Yï Paul Awet ë ruääi. Kɔckuɔ aye nyic, aye nyic riɛɛr, ku aye nyic në kërë baai. Cɔk wɔ kääc man kööl ë tënë, acä ŋɛn. Kääc abï man. Wɔ cï gäk wäär. Wan cï mamɛda leec, mamɛda Aguto. Wä tɔ̈ mamɛda në Egypt. Ke kɔc juëc acï kuany nïïm, ka lɔ ɣeer ku jɔt mɛnh kɛ̈i tɔ̈ ke cï thïk. Ëna yöö ɛn telepun ke lɛ̈r cuai kaam da wɔ ye. Ë lɛ̈r cuai kaam da wɔ ye. Lan wën kɔn mamɛda bï naŋ ë nyin, bï ŋoot, bï kën yök. Kɔc wäär cï ɣok ë thɛl wei cï dhëŋ alɔ ka diäär kuc. Abï thou wäär ke kën thiik wɛ̈tkä. Bäkë nɔ̈, ku dhëŋ ke ke tuɔt. Raan ya lec, ë mony dït cɔl ë nɔ̈r lëu wär mɛɛn Ajak, ë juɔ̈r kuec, mony adumɔ̈r. Ee lueel, alëu wär, alëu wär, alëu wär, magadiä, cï muɔr lɔ̈ŋ de jalaŋ riɔ̈c, cam toc aram wëër riɛm ke gïric, jany ariëk wec wec tɔŋ cä la pïu. Guai ma wur an cie pec rɛɛrou, ca wun lueeri, ma jɛn lar wëŋ bɛ̈ɛ̈r. Tïŋ kɔc, ka ba kam aŋaar. Ë kakë, aa kakë dhëëŋ aa yɛn ke kɔc nyiëë akɔc tɔ̈ të ɣɔ̈k kuai ka cï dhëŋ, aa ka cï miɔ̈l ciɛk ë wëŋ. Të duökë kɔc yïn juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k. Aŋic wäär nɔŋ ya buk thɔn Deŋ Alëu, aŋic wäär nɔŋ yï kuc adɛ Deŋ Alëu Juba tɔ̈ thïn tï. Ë Juba cï kɔc yiɛ̈n aŋöt, ku yiɛ̈n aŋöt ë ya yen ka yen paan kɔc cä buk cieŋ an. Ah? Ma buk bä la ye guëër. Cïn arëët ya wä cïn mɔtɔ. Ka cï ma buk bä la ye ku luel cie pïïr aröt darap cïïr them de pat pat cïïr agut këde tɔɔŋ. Man kööl wään cï mac ke nɔm kɔc gɔl. Ë bɛ̈n man ë rem cie bɛ̈ɛ̈t, raan kɔ̈u däny nyin, ku tɛ̈ŋ rɔt nhial, ku cu yueth cu diny thïn ke kör, cu käk mɛnh ë jö dɔm bei abï nyic yen ke kueth en. Shukran lekum röthii. Mïth aye ke bï, bï ya thun ku acie bï bï ya nyïïr. Man week, Honorable Ezra Mayam Ŋɔ̈ŋ, acäkï thiɔ̈k në yic thiɛɛk, yeŋö ee diëër wek, ee bä kɔ̈th nɔ̈k bï kɔc kuɛth, ee bä nyaar nɔ̈k bï kɔc kuɛth, ee bä këde dhal looi, ka cä piŋ ɣɔn ë run ë door, door diɛ̈ ŋö loi rɔt. Ake kakë riɛɛr kakë. Ku kakë aya luel acä ke thɛm nïïm cït ka thiɔ̈k kɛn wek man acï mɛc kɛn wek. Ka luk duɔl apɔ̈k wek ë we duɔl jam. Cam bä ya mïth ka riëëc. Alal ku cam ku yen. Ku wɔ cïn kɔ̈k ŋɛny pol ka kɔ̈k ŋö, ku wɔ bï ke riëëu ŋö? Ku bï wɔ riëëu. Kë bï taar riëëu ka nyic, kë bï wɔ la history jiëëu. Kë luɛɛl kë, Honorable Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ. Ee paan cɔl assembly acï nyiɛɛi mac rëëtde kenë zumala ke. Acï kɔ̈m ke baai, mïthkuɔn ka Koba, cï nyiɛɛi röör ye lueelde. Acï mïthkuɔn ke Panjak, acï nyiɛɛi röör ye lueelde. Acï Gawäär, acï nyiɛɛi röör ye lueelde. Wundɛn, amɛi, Riɛk Gai Kök. Ku Riɛk Gai Kök acä nyic ë diktor. Diktor bɛ̈n Junub Thudan ɛn yen ke Junub riɔ̈ɔ̈k. Awär Riɛk Gai bɛ̈n rɔt ke ye goku yom ŋuan. Acïn raan ber dhur rɔt, gɔl tɔ kën wɔ bï Gäräŋ tiit en tiɛɛk ke paandɛn jurkë. Riɛk Gai ee Junub, ee Jɔŋlei bï ɣääc, ku le Junub kan ë nɔm. Junub acï yöör Riɛk Gai, diktor Riɛk Gai liga Junub kan tagil, kan kafif, lanu hu jarabu. De tajruba. Hu jarabu. Anihna natmana bï kɔc dïïr kuɔ, kɔc nɔŋ kë nyickï, bï kɔc la tueŋ cï man Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ. Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ jɔk ë ka bï lueel wɔ looi wäär ë tahriric, wäär tɔ̈ kɔc ë movement yic, yöŋ cï kony, kek yï Bol kek Akuc, Honorable Bol, ë Mayɛn, kek Akuc. Yöŋ kën kï kony, yöŋ kën yï Kuɔl Manyaŋ looi. Na naŋ kë yï Kuɔl Manyaŋ movement yic ke we rir ku cï runduön bɛ̈n, ke we bï jäl thiaan ba jam ë taar riɛŋ thɛɛr tï, ku yï Kuɔl aŋäl aya mɛn dïït cï thɔ̈r ŋäl luaak, luak dhalic. Na cä röt riëëc piny nɔm ke we bï wan ciëën. Nihna khasirna, wɔ cï ya khasranin wäär Manawa de Peter Gatkuɔth. Thon Manawa cï thon John Garang. Wɔ lazim ku yï raan lueel wɔ cï wël lueel, acuk ke le yï Umar Bashir ke naŋ tauna yen kɔc tɔ̈u thïn ku wɔ kën tɔ̈u tauna yic, aa? Intu ya nas Jɔŋlei. Lazim të wɛ̈i ku sufukum wën Junubin jam nɔŋ lɔ tueŋ, ku Junubin wën kɔc nïn ciëën, cuɔk ke baan ala bä rɛɛc bɛ̈ny piny ke taar. Yïn ya piɔ̈ɔ̈th piɛth youth, bɛ̈ny cïn bɛ̈n abï Nhialic cï kuɔny. Mɛn mi man riëëu, mɛn wun riëëu, mɛn parents ke riëëu, mɛn cï kɔc ë group, mɛn kë raan ë kan piŋ bï lɔ, cäŋ apiɛth ke mïth ka kecken, yen ke ya mɛn ye ŋɔ̈ɔ̈r ë jän al kueeth al bihtarim usra bitomon, family bitomon, community bitomon, ya ku gedimu gidam. Rabbuna bi gedimu gidam. Mayɔm Ŋɔ̈ŋ abï Nhialic gam. Abï Nhialic tääu tërir, cï man cien en ca thou ruëër. Abï Nhialic tääu tërir, cï man wäär, na cäŋ cäi thun, ëde kën yu, mushrik de UN tï. So, wɔ cï kɔ̈k ë UN bita Jɔŋlei acuk guëër leec, wɔ nɔŋ kɔ̈k wɔ nyic guɔ thïn yï madam Gita, anyicku ke, cï man wäär tɔ̈ Dabora baai ënë, Dabora naŋ kë piɛth cï kuöc wɔ ke lueel Dabora ɣɔn le lɛɛn du ku wɔ tɔ̈ du. Ee rɔt bï dhiɛl wäär ka cuŋ en wɔ ë kɔ̈k kɔ̈k ka. Yen shukran, salam alaikum, mïth akɛ̈k kɔ̈k wek ca leec, le rɛ̈ɛ̈r ke nɔm athïn. Wek ë sufukum, ku mat ke wecin. Yïn, yïn duɔ̈r gɔ̈ŋ kën bɛ̈n ëköölë, yïn kɔɔrku bä ya bɛ̈n, thok acïn kɔc cï cɔɔl, kërac acïn kɔc cï cɔɔl, aye piŋ ku lɔny ë dhöl. Kë cɔl abɔ̈, cïn kë cɔl ɛn bɔ̈. Ee bä bï lɔ̈ŋ ŋuɔ̈n ë week, ku kööl cït köölë, yen ke kööl wäär cït kööl wäär ë thiäkë. Na liu në thiäkic, në burial yic, kɛn aa them, ke lazim bä tɔ̈ në funeral yic. Ë? Wɔ bï riëëu të yï wɔ cal cam mɛn. Shukran, wek ca leec ë dɔ̈ɔ̈r ë Nhialic në Bɛ̈nydït tɔ̈. Nhialic we ya muk, ku ye we thieei, ku leer we tueŋ, ku yï paanda barakuya. Wɔ wɔ diäär wɔ cï bï lɔ tueŋ të cï wɔ röt nhiaar, ku buk röt support wɔ pɛ̈i. Man ë wɔ bï cath ke wɔ nïn apiɛth, nïn abï lɔ wɔ nyin yï Dorcas acuk ke piŋ röt ɛn bï lɔ cath ke ɛn cïn mawajar an bä bɛ nɔm bï lɔ cath ke nyic ku lɔ nɔm en thun bɔ̈ nhial. Thun ke diäär bɔ̈ nhial. Wɔ bï waar thun rir tur wɔ cï bï waar anyïïn. Shukran lekum. Wɔ ca lɛc. Alɛɛc thïn kɔɔr bï raan thïn töŋ kɔɔr bä lɛɛc jɔp tääu ke. Kë tueŋ ë Nhialic yen ke dhuɔl lɛc. Kööl wäär yen ë jël, my uncle, jël en nyin wɔk ë tɔ̈ Juba. Ku jal kuɔ̈c aa jam wan yï ku guɛi kën Ayuɛn. Raan tueŋ cä bï yöök ë Mabiöör Athör. Ku luɛɛl, Mabiöör alɔŋ kë loi rɔt baai, paan kɔm Mayɔm. Ku thon aya piŋ ke cï piɛth. Yen them bä lɔ baaida. Mabiöör acä bï yöök yɔŋ kï lueel, ya cïn kënë Mayɔm, guɔ lueel nɔ, bɛ̈i lɔ baai. So, uncle Mabiöör në lɛc. Yïn cï dai bï jɔt, ku lɔ baai. Kɔc kɔ̈k lɛc keek ya, aa MPs, ku jɔl aa state government. Kek aa lɛc keek arëët, acän kë an kek leec ɣɔn en bï wɔ ɣɔn ë deŋ. Ku loku ɣööt, loku uncle, loku tïŋ. Goku uncle, goku yök cï looi apiɛth. Yen ë looi lon yen kɔc jal lon yen ke looi. Ku jal piŋ luel aye rɔt ke looi ke Honorable Maker Col Adol ke tɔ̈ thïn. Luel Maker yen ke juëc rɛ̈n, ke kën aa lɛc ɛn en. Ku alɛc ɛn government ta Jonglei State. Ku jël ya former mayor Matuɔm Aciëŋ. Ë ca yök ya. Raan kën jäl, ke mec tënë, Guɔl Lual. Honorable Guɔl Lual. Atɔ̈ kën wɔɔk tënë, agut cï buk keem buk ke jäl dɔ̈k, ku jël jäl. Kën aa miɛt ɛn piɔ̈u. De miɛt ɛn piɔ̈u arëët ya. Ë accommodation cï luɔi body de my uncle. Na le wëu Mayɔmdït ke la tääu mortuary. De cu Mayɔmdït, de cu kueer thiɔ̈k. De cu la raŋ raŋ ɣɔn ë tiɔp. Ku lok kan piny abac ke wɔ kën raŋ Mayɔmdït ë kën bï cuic. So, kë leec ɛn leec government bita Jonglei State, ku jɔl a, en, Mamer ë jam në ye wël Mayɔmdït, ku jɔl a Mamer. Kë ca looi ë very important. Acan bï body bä accommodated, ku ba wɔ yiën dhaman bï wɔ raŋ Mayɔmdït buk wei, ku buk ka ye ke kɔɔr, ë thiëkic buk ke kɔɔr. Kɔc kɔ̈k lɛc keek aya, ë leadership bita Gak community. Kɔc ke Gak community. Muɔ, arɔ̈u kɔ̈k, arɔ̈u na jök. Ku jɔl a, wën amɛlɛ në cɔl ŋö muɔny ciëër. Kɔc ke liu tënë, të liu ke tënë, de lɔŋ këdït cï wɔ yök. Kɔc ke kë cï luɔi wɔk, an cïn ɣɔn määr keek. Na ca tɔ̈ rɔt tï ka ba ka ta ë tɛ̈ny jiëc. Kë cuk looi, ë looi ku keek. Ku në cïn keek, de cï wɔk ŋuään. Week, wɛ̈tdiɛ̈n yen week, lakë tueŋ. Wek kɔc bï kɔ̈k aba ke kony. Because të cïn yen bäny, ba bäny ba muk, bäny en bä rɔt gam ë gɛm, acï wä rɔt gam wei arɔu ënë, ŋɔŋ muɔny ciëër, ku jɔl a committee wäär cï form, bï wɔ kony ë tɔ̈u my uncle. Kënë en ke wɛ̈t luɛɛl. Ɛn alec mïth ke Ŋɔŋ Akäu, ku wɔ cie cɔl kɔc Ŋɔŋ Akäu, wɔ ye cɔl kɔc Akäl Ŋueny. Mïth ke Akäl Ŋueny tɔ̈ USA, ku raan tɔ̈ Australia, ku leadership bita mïth ke Adöl tɔ̈ Australia, mïth ke alɛɛc keek. Kë cï looi, Acä nɔm mɛ̈th cïman kë cï kɔc tɔ̈ tënë, kë cï looi. Ɣɛn cï bï lɔ kë yï Mayɔmdït ye looi. Na luɛɛl ke yï Mayɔmdït ye ke looi, ba ke lueel man ke kɔc ka dhiau kedhie, pan cï kɔɔr bï kɔc ba dhiau. So, ka kuɔ buk ke jɔl a lueel ke wɔ tɔ̈ paanda. Pa wek kɔc kuɔn, ke wek kɔc Ŋɔŋ Akau, ku ya kɔc Jɔŋ, ku ya kɔc ka kän ŋueny. Mayɔmdït ë jäl. Kë wën ye lueel, ye wën ye lɛ̈k Deŋ Mayɔm, acie Deŋ. Acie Deŋ awuɔ̈u wedhie, alɔŋ ka yuk gäi wäär ku luelku Mayɔmdït atɔ̈, Mayɔmdït aliu, kɔɔr bï ŋɛk lɔ paande ke nyic cï tääu ɣɔn apiɛth. Ee yen, shukran, cïn akɔ̈l ë cuɔl. We baai we cuk leec wedhie, yïn akuma dɛn Jɔŋlei, wën ca looi, kɔc dïït ke baai ke paan Bor kedhie, we cuk leec rin ke Wun Guɔ̈k Jɔŋdït Lajik. Kë yen bɛ̈ny wuɔɔt, Ithra ë ye wïïr të cɔl cuɛ̈ɛ̈r atë bɛ̈ny, ke na looi luäk kënë raan ë cɔl Majär Mayɔm. Luaŋ ë cuɛ̈ɛ̈r atë mɛn tɔ̈ paande thok ke tï. Ke ka ye lejina, nɔŋ kɔc lui kënë yen tɔ̈ lejina yic. Wënë abun ke cuɛ̈ɛ̈r atë bɛ̈ny jɔt röt. Raan ë cɔl Daniel Deŋ Mayol, raan ë cɔl William Beny Mayol Ŋɔɔŋ, cɔl Akɔ̈kë, thiëëc Nhialic pïïr, nyuɔ̈thkë, anɔŋ lon cï looi rëër kenë keek, ku wïït, ku nyuc bï kanitha bï jääm të nɔŋ en, të nɔŋ abun, thiëëc Nhialic pïïr. Ee kë cï lon cï looi acie kë mec, ajai ke tɔ̈ yïn kanitha, ajai ke juëc man, Majär Mayɔm ajal liu man, ku cï lueel arëët. Ku cuk ke leec, cän cäk bɛ̈n, ee yic thiɛɛr. Yïn kanitha, babada, we bï lɔ̈ŋ. Kënë cï raan lueel acän bï raan a, bï kɔc aa kuany ku le jäär. Wënë ë rat, bï wɔ Nhialic thiic ëcän ago dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ paan Junub Thudan, ago kɔc ba aa waar bï raan ba bï jam, ku acie bï kɔc aa waar thou. Thiëëc Nhialic pïïr, yen abun ka yïdï, bï bï jɔt, ka nööm, abun ka yïdï cak jɔl bishop. Bï bï jɔt, thiëëc Nhialic pïïr. Kɔc ke kek aa tɔ̈, raan cɔl David Makuei Kur, raan cɔl Jacob Yuɔt Gäi. Thiëëc Nhialic pïïr. Kë yen ë tɔ̈, we mïth ke paan Gak, wakë, ɣɛn da piɔ̈u, cän wäär le abun de Gak aake cï lɔ kedhie. Wäär baai Gak, ku acïn raan töŋ tuŋ në man le cï bɛ̈n. Ku bï thiekic, ku cïn ë le Gak wäär bï cï bï cïn dɛn ë cï lɔ. Ë le yen ë paan diäär, ke bï cïn dɛn ë cï lɔ tɔ̈. Na liu mïth ka döl, ke jɔl aril nɔm, ku ya an, piny jɔ kɔɔr kë cï kek bɛ̈n. Ku raan dït den, ku cïn Nhialic en bï muk acie kën kɔc kedhie. Ku kënë yic thiɛɛr, ka cïn kë gël keek paan Bor en aa mïth Bor, rin ke Wun wɔ Jɔŋdït Lajik. Yïn bishop, yïn ba cɔɔl, ba kɔcku, ba ke bï yiɛ̈n lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ ka, kɔc ke Mary Akon, nɔŋ piɔ̈ɔ̈r ke jɔl wäär le jɔ la bɛ̈n ka bɔ̈ ku. Ɣɛn ë cɔl Jacob Alel Gɔ̈u, wɔ jiran, wɔ Mayɔm, paandiɛ̈ ku paan Mayɔm, wɔ tɔ̈ tök, rin ke Wun wɔ Jɔŋdït Lajik. Ca kumada, ŋɛɛny nyinde yic, kɔc dïït ke paanda cï bɛ̈n, cuk kek loor, na paan ka bɛ̈n, ku ye paan Kolnyaŋ, ku ye paan Bor, ku ye Jɔŋlei. Kööl apiɛth arëët, ku wän mäth abuk ruai, ku yï thiɛɛc cï man cï we bɛ̈n, Nhialic kenë week. Nhialic abuk laar na thiɛɛc, ku wo bɛ yööt ë thac cï Nhialic guiir. Yïn Canon Jacob Aliɛɛr, acïn kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c nɔŋ kɔc nɔŋ abun ke Gak. Na kën ke bɛ̈n ke nyickï area cï ke tɔ̈u kɔc thïn ënë area nyadï ku anyickï wek tɔ̈. Ka nɔŋ kanitha ye lɔ̈ŋ thïn wäär. So acïn kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Lɛ̈ŋku. Ya leec ke cu yen yïn Nhialic na thiëëc ku dɔ̈ɔ̈r tän ke cï tɔ̈u në wɔɔk. Jɔ wɔ duut piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Yïn ë jam, yak nyïïn tiit röt. Rin ka cï wɔ wän mäth aruai në tɔ̈u de yic wäär, rin ka cï wɔ bɛ bɛ̈n ë lɔ̈ŋ de yic. Thiëcku paande ëbɛ̈n de guɔ̈p piath, ba dut piɔ̈u. Thiëcku paan ë Gak ëbɛ̈n de guɔ̈p piath, paan Adöl ëbɛ̈n, paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, paan Bor, paan ë Jɔŋlei. Cuk leec Bɛ̈nydït, luɔi cï awutku cï looi, ruɛi cï ke ye ruai, Bɛ̈nydït, ke ye wät amɛ̈thke ke ye tɔ̈ tök në luɔi yic, acï luɔide cï tïŋ, ka cï ruai ë nuɔɔm. Yen Bɛ̈nydït cuk leec, ajuɛɛr ëbɛ̈n cï looi ëbɛ̈n, nɔŋ kɔc tɔ̈ piɔ̈ɔ̈th tënë, agut cï kɔc daai, ke kɔc ke ye kuanë, Bɛ̈nydït, acï wo ke leec në lon cï looi. Wala Nhialicda thiɛɛi ba wut ku ba ke dhuɔ̈ɔ̈r ë ɣänken, na thiɛɛidu, yïn Bɛ̈nydït, yïn ke kony thiɔ̈ɔ̈da Nhialicda thiɛɛi, yïn cɔlku, ku yïn leecku, ku yïn nhomku. Tɛ̈ wɔ piny na thiɛɛidu, ku cɔl athiɛɛi adɔ̈ŋ baai tënë, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r bï lɔ̈ɔ̈k apial aguɔ nɔŋ awutku, yïn Kërtho. Wala ŋiya Nhialicda thiɛɛi awutku cï ke tääu barlaman yic, bɛ ya tɔ̈ wën keek Bɛ̈nydït bäk ya kony. Nhialicda, raan tɔ̈ në yïpiɔ̈u, yïn cuk cɔɔl, ba ke yiɛ̈n pial aguɔ kedhie, kɔc cï bɛ̈n tënë ku kɔc liu, jɔl a paan Bor ëbɛ̈n, Bɛ̈nydït, kɔc dït ke ka ciɛɛŋda muk, ka ye wɔ lɛ̈k wël ke lɔ tueŋ ke cieŋ, Nhialicda, na thök kï, wɔ bï ŋö looi, cɔlku Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ba kek aa ca wɛ̈ɛ̈i, ba ke aa ca pial guur, ba ke ya kony, ba ke ya gël, ba ke ya dɔɔr, në pïïr yic ëbɛ̈n, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku yïn ë jam ka nɔŋ thaar de këriëëc, ka juëc ë gum keek yïn Nhialicda thiɛɛi, baai tënë, thiëc wɔ ke yïn, ba Junub Thudan ba bɛ waar, Nhialicda bï pïïr bï rɔt bɛ waar, Nhialicda thiɛɛi. Du ŋɔ̈ɔ̈r kedhie yïn ke ke kuany, yïn Bɛ̈nydït cɔlku, alɔ akumada piɔ̈u man ŋɛɛr, General Salva Kiir Mayardit kën kɔc lɔ ye cök kedhie, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r bï bɛ tak, pïïr de kɔc, pïïr bï bɛ waar, pïïr cï tɔ̈ cï yï riɛɛr. Yïn Bɛ̈nydït cɔlku, wɔ ya kony, wɔ ya yiɛ̈n pial aguɔ, cïn käk lɔ pan akïm, ŋɛ bɛ ya bï pial etök. Yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, can pïïr ariɛric. Yïn cɔlku Bɛ̈nydït wɔ kɔc ku ya kony ë bec bec, ke dɔm. Yïn cɔlku Nhialicda, na tɔ̈ në yïpiɔ̈u, yïn wɔ ca dɛ̈k piny na thiɛɛidu, gut thuuc ke juiir, thiɛɛi keek Bɛ̈nydït buk ke lööm riɛɛrdu, të bï keek ku kɔc ke juiir, Bɛ̈nydït, cöl ke yïn, ke tɔ̈ wën wɔɔk, ku yïn buk leec, kɛn acuk thiëëc rin piɛthkun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. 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 Amen.